daamid ja härrad , poiss tuleb ka teie kõrvedesse ja silmadesse , on jõudnud teine tase , see on lävele iganädalane podcast , mina olen Sten , minuga mikrofoni ümber , nagu ikka , Andri . ja Lauri . tere ! Te kuulete-vaatate saadet numbriga nelisada viiskümmend kolm . juhhei ! juhhei äh, ! väga tore on Laurit näha siin äh, meiega mikrofoni ümber üle , ma ei tea , mis aastate . jah , ma olen elus <laughs> . oota , kohe saame otsida , see on tegelikult live , live investigation mm, . nii siin on äh, podcast'ide playlist äh, , siin on äh, Jeesus Kristus kakssada üheksateist videot äh, Youtube'is ainuüksi äh, . jopp , Antonio äh, , siit me võime ilusti äh, alla kerida , sellepärast et äh, Postimehe stuudios me ei ole koos salvestanud podcast'i äh, nagu me jõudsime enne juba järeldusele seega Jeesus Kristus , see on . käisin Ragnarit röstimas mm, . See, l... see, l... see, see, see on eri episood jah . me mõtleme ikka nagu nii-öelda päris asja . Jeesus Kristus . millegipärast inimesed mõtlevad jah , et nagu eri asjad on osa et nagu kuuluvad sinna sama asja alla , aga ei , need on eriprojektid , eri need on ühekordsed . kus sa saad öelda , et jah , sa oled sada protsenti ulatuses kohal olnud . Hmm, siin on hästi palju kahekesi tehtud episoode <laughs> . Jeesus Kristus . aga me vist ei jõuagi selle kuhugi , ühesõnaga proovime saate lõpuks selle selge , selgitada . jah , jah , äkki see on kolmsada kolmkümmend kuus või ? jätke kommentaaridesse , mis oli teie lemmik viimane Lauri episood . <laughs> see, see, see minu praegune panus on kolmsada kolmkümmend kuus . okei , võimalik mm. . Äh, aga . kunagi sai äh, Allaniga tehtud . Allaniga sai teha thumbnaili , kus me olime selle One Punch Mani selle mustanahalise tegelasega koos mm . -hmm, <laughs> <laughs> Need olid veel ajad , kui oli siuke tükeldamine . aga siis äh, ei viitsinud igatahes äh, täpselt sama kindel , et , et äh, Lauri on olnud eelnevates episoodides , on , on ka see , et episoodide alla on jäetud kommentaare . Youtube'is Smells like Racing kirjutas GT6 treileri kohta äh, . ja ausalt öelda , kõik kirjutasid Youtube'is GT6 treileri kohta äh, . treiler oli ilus , aga ega rohkem vist selle generatsiooni konsoolidelt välja ei pigistaks . Digital Foundry ütles , et kohati oli treileris ikka suht vähe piksleid , sul kuidas ? Upscale itud vist . kõige suurem mure Gete puhul on , et kes sel korral asendab Lasload , nad peaksid palkama mõne koomiku , nagu näiteks Ryan Long . Eesti saates väikse stiilinäitega mingi video näol . mis värk selle Laslogaga on , sest ma nagu proovisin aru saada , et ta on mingi tüüp , kes on põhimõtteliselt igas Getas on tervivalt . ta on mingit raadiot teinud ja viies oli mingi missiooni värk ka , kus ta seda Michael'i tütart üritas heebitada okei okay. . mingis saates oli ta olemas , ta oli GTA neljas , vist oli Integrity 2.0 või midagi oli see tema raadio , ma mäletan , see oli päris , päris naljakas mm . -hmm. ma olen , aga ma olen veel üks nendest veidrikest , kes pole GTA viite mänginud , nii et ma ei oska selle osas kommenteerida yeah. . no sul on kaks aastat aega . jah , kiirelt ei ole uh, . Stretadin kirjutas , et GTA kuue või GTA treilerit tuleb veel ja ehk siis mees peaosa täita perspektiivist uh, . see Lu- , Lucia privileeg , et uh, Premiere treileris aga GTA 5 online keeles kuka oli minu arvates see , kui äh, autohastler hakkas rivaalitsema mingi lendavate imeõhumasinatega . see ka content , eks ole . igatahes kuus peaks olema rohkem sisu , rohkem keskkonda kaasama , mitmekülgsegi gameplay osas . vot sellised ootused mm . -hmm. Äh, ja AB kaheksakümmend üks null üheksakümmend kaks ütles , et GTA kuue treiler on kena , kuid absoluutselt ei tõmba see klipp just selle mängu poole oh, . seal oleks nagu mingisugune sõnapuudujand või ? ei , miks ? tegusõna ei . ei , mis , ah ? et absoluutselt ei tõmba selle mängu poole . jah , nii . ja ah ? et noh , <laughs> ei , ei haara teda . ei , ei üldse ei tõmba . tal on pohh Mi . mis seal veel peaks olema ? ei , nagu , aga seagi praegu tõmmatusmäng pole välja tulnud ju oh. . või et nagu treiler on hea , aga ei tõmba selle mängu poole oh. . see on nagu see , et sa oled ilus , aga sa oled siiski siga . sigailus <laughs> ma, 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 ma , las <laughs> ta hääletab . ma mõtlesin , et see . mida ta tõmbab , mida ta <laughs> tõmbab ? näitle nuku pealt , kus , kus, kus , kes ja kus tümmat, sind ja. ei tõmba . jah , oh jesus kristus uh, . liigume Discordi lasti , selgitas , et oleks mu naine siis kolmesaja eurise telekaga leppinud uh, . leppis hoopis seitsmekümne viie tollise tikutopsiga seitsekümmend viis tolli ei ole tikutops , kallid lapsed . seitsekümmend no. viis tolli on suur . no kelle jaoks on suur , kelle jaoks <laughs> on tikutops nojah , eks kõik oleneb sellest , suurus oleneb sellest , kui , kui suur su käsi on . kuidas seda kasutad . jah . kinos seitsekümmend viie tallisega oleks suht nutune . no vot , no näed juba kontekst on ja, oluline . Ja. Äh, ja Hanna kirjutas Discordi , ma vaatasin viimase ja eelviimase lõpuks ära , sulgudes või noh , kuulasin ja Playstation Portali osas keeruline suhestuda . meil on nii tekid kui ka portal mitte ekraani konkurentsi pärast või sellepärast , et tahaks neid igale poole kaasa võtta , sulgudes We are Hermits , vaid põhimõtteliselt sest vahepeal ei viitsi arvuti ega teleka taha istuda ja jube mugav on end kuhugi kerra tõmmata nendega . kerratõmbumine on väga oluline osa mu ökosüsteemist . ja, ja. Mm -hmm. . Relateable . kas sa räägid pärast oma muljeid V2 ka või ? ma võin , ma ei tea , ma ei , mul ei ole nagu nii palju lisada praegu veel okay, , sest okay. ma olen ikkagi neid katseid läbi viinud ainult enda kodu mugavate seinte vahel mm. . et ei ole nagu midagi põhjapanevat , aga ma ei tea , ma võin mainida mängu juures okay. ma . okei . ma siin , ma siin teen research'i , ma siin scroll in , üritan leida episoodi , kus ma võin enne korda mm . -hmm. kas kinnitad või lükkad ümber selle väite mm ? -hmm. nii , ootan . kas sel nädalal ei olnud minu meelest eelmisel korral või üle-eelmisel korral kuskil jäi lugemata Postimehe kommentaarium , aga tegelikult see ei ole olnud ka midagi , midagi väga põhivanavat . kuusteist november episood , kas kakskümmend aast- , aa ei , never mind , selle me lugesime ette . ja-ja , see oli see kolmkümmend pluss vanuses analüüsimine . ja , ja , ja , ja, ja . see oli see , kus prooviti meile haigeid teha , aga nüüd mm -hmm. ei saa aru , et me ei tunne valu mm . -hmm. me ei , meid on juba nii palju solvatud , siin , siin ei ole enam midagi lisada . me oleme kõike kuulnud ma pole siin nii palju öelnud , nii et palun ärge solvake mind , jätke ainult lahked kommentaarid <laughs> uh, . podcastatlevelüks.ee on aadress , kuhu võite vahepeal kirju saata uh, , samuti kommentaare jätta Youtube'i , Discord'i , Facebook'i , Twitter'isse , Instagram'i , ükskõik kuhu uh, , kus te arvate , et me need kommentaarid uh, üles leiame aga räägime videomängudest ja kuna äh, me tegelikult alustasime juba äh, pihku mahtuvate asjadega , siis äh, Andri on proovinud ka ühte , ühte masinat . mis äh... ei ole päris äh, arvuti ega konsool . no ta on pihuarvuti mm -hmm. ehk siis äh, SteamTechi konkurent Asuse poolt roog Alli . kuidas see õige hääldus võiks olla , Alli ? I guess . Ali . Ali . Ali, Ali. . No <laughs> ähm, peamine asi , mis teda Steam Deckist eristab , on see , esiteks ta on valget värvi . Teiseks , tal on rohkem asusele omaseid arusaami , mis nende meelest mänguritele peale läheb , ehk siis igasuguseid LED tulukesi ja asju . ja ta jooksutab Windows üht ja teist , ehk siis ta on nagu päris arvuti , ta on nagu ta on nagu Windowsi PC ehk siis äh, e, saad teha sellega kõiki neid asju , mis muidu lauaarvutiga saab ka teha ja mis tegelikkuses Steam Decki pealt võis jääda puudu , ehk siis näiteks Gamepassi mängude mängimine mm . ma -hmm. ähm, nüüd olen natuke aega veetnud selle seltsis , ma ei ole neid nii-öelda proovile panekuid korralikult teinud , ehk siis minu põhiline mäng , millega ma seda mänginud olen , on Tony Hawk Bloss Gator üks pluss kaks ja seal see saja kahekümne hertsine Full HD ekraan annab küll juurde päris palju võrreldes siis Steam Deckiga , kus sa pead piirduma üheksakümne hertsiga . ja seitsesada kakskümmend B ekraaniga <mimit> . kuigi noh , seitsme tollise puhul , mind isegi tegelikult see ekraani suurus Steam Decki puhul nii väga ei häiri , aga sada kakskümmend hertsi on küll väga-väga mõnus asi . ja millegipärast naljakal kombel on see , et ma laadisin hunnikus Gamepassi mänge alla , aga midagi on seal valesti , ma ei ole vist mitte ühtegi tööle saanud . ehk siis ma eile õhtul ma just jõudsin selleni , et ma võtsin Gamepassi lahti ja siis vaatasin oh, , et oh , et hea , et ma olen ette , ettenägelik olnud , ma olen mänge alla laadinud , aga kui ma vajutan nagu play , siis midagi ei juhtu . ehk siis ma nüüd võtan , võtan ette selle mingi aeg ehk siis , et saada need , need asjad ka sealt korralikult tööle , aga seade ise on mõnus , seade ise on minu meelest kergem kui Steam Deck aku peaks pidama väidetavalt kauem vastu , aga eks see lõpuks oleneb sellest , mida sa teed temaga . ja jah , see hertside teema on nagu pea peamin, , peamine asi , mis tegelikult hakkab väga , väga korralikult hunda andma mm. . muidugi ma arvan , et oma rolli mängib ka see , et ma Steam Decki peal olen kõik mängud neljakümne viie hertsi peale ära piiranud , et siis sealt nagu saja kahekümne hertsi peale minna on tõesti , et oo oh, , see mäng on kiire sa mm -hmm. nagu mängid arvuti peal , kõike mängid lau peal ja siis mõtled , miks nii sitt välja ei lähe . miks on Playstation viis parem kui minu lauaarvuti mm , kus -hmm. on kõik asjad lau peal . aga , aga tegelikult see on nagu huvitav punkt , kus me nüüd jõudnud olema või mida tegelikult Steam Deck nagu vallandanud on . sest et mingi hetk oli tunne , et ja , et Pihu konsoolid on nagu surnud ja siis Nintendo Switch on see asi , mis nagu teeb , teeb seda , mis Nintendo ikka teeb , on ju . aga Steam Decki edu tõttu on nüüd Rogil selline asi , Lenovo nägin just , Eronix müüb soodushinnaga kaheksa sotti eest mingit Lenovo pihukonsooli oh, . väikest soodushind , mm, natukene , <laughs> natukene väike kingitus teile . ja siis äh, no . see on võimalik . noh , selles mõttes , et Logitechil on ju omased stream'i , mis seadeldis , mis pidi väga hea olema ja , ja selles mõttes , et põnev on , kuhu need nutitelefonidele suunatud protsessorid nüüdseks jõudnud on . tore . Nice äh, . nüüd ma võin jagada natuke neid alles jäänud B-sportli ürikesi mulje , et mängisin selle peale eelkõige sellist asja nagu Lego Fortnite äh, . mis on siis Fortnite'i sees eksisteeriv või nagu , nagu sellel platvormil eksisteeriv eraldi mängulaad , mis ei ole siis see Battle Royale ega ei ole mingi muu , ma ei tea , see on LEGO tegelastega . Survival , põhimõtteliselt LEGO , Minecraft , Fortnite'is . põhimõtteliselt nagu Fortnite esialgu oli , sest kui ma nägin selle treilerit esimest korda Game Awardsil siis mõtlesin ka , et oota , kus ülejäänud mängijad on ? kuidas ma Victoria Royale'i saan siin , aga ei , see on jah , sihuke ellujäämismäng . aga ta on sihuke , sihuke fun ja hästi kaasahaarev . hästi lihtne on sinna ära uppuda . täpselt nagu kõik need teised ellujäämismängud , käid ringi , kogud ressursse , et ehitada asju , et upgrade ida enda . Enda kuradi maa külaplatsi , mis sa kohe alguses püsti paned , et teised , teised Lego mehikesed tuleks ka sinu juurde ja aitaks sind siin välja . ja , ja siis upgrade'id enda neid kuradi maa crafting bench'e ja erinevaid muid masinaid ja käid koobastes ringi ja . ja saad mingitelt kollidelt kolki ja siis mõtled , ah , nüüd pean tagasi minema sinna , ah oh. . kui palju seal seda sisu on <susur> Üh, tea, ? ma ei tea , eks okeilt okay . sest et nagu ma laadisin alla selle omale mm -hmm. arusaamaga , et see on ka battle rojal , lihtsalt legos ja nüüd , kui sa räägid sellest , siis ta tegelikult on nagu ellujäämismäng , siis tegelikult mul on nagu suurem huvi , sest et ma olen nagu tundnud sellest siuksest asjast puudust , et ennast kuhugi mõneks ajaks ära kaotada ja . ma kogu aeg mõtlen , et võtaks Valheimi uuesti ette mm , -hmm. aga viimane kord minu jaoks oli see Valheim nii traumeeriv kogemus , kus ma olen mingi aasta aega mänginud , võtsin oma savetime , onju . ja siis ta mingisugune kümme või viisteist minutit nagu viskab mulle notification'id nendest uuendustest , mida ma kõike teha saan, yeah sellepärast , et nad on suhteliselt alguses , sul ei viska mingit notification'i <laughs> . et kas sa nüüd teadsid , et sul on võimalik oma mesilastarude , mesilastelt eraldada seda nõela ja siis sellest hakata mingisugust mürki eraldama ja siis seda läbi keetes saad sa mingit kindlat leiba omal teha , onju . kas see on päriselt või ? tuleb eh, lisati see klots , lisati see klots <laughs> . see on nagu näide , see on nagu näide sellest Valheimist . Valheim on väga lahe mäng , aga kui sa oled sinna mingisugune sada tundi sisse lükkanud ja siis , et noh , et kas sa võtad selle sada tundi . Mm -hmm. ja õpid uuesti kõndima või alustad algusest peale , pead jälle . klotsi notification'id , aga tulevad nagu vaata klassikalises betesta stiilis , kui sa oled vangis ja sulle võetakse asju ära ja siis tõneb, üh, uh, yeah, nurga, tuleb niimoodi ekraani nurka ükshaaval tuleb , mis , mis klot sul <laughs> lisatud on . ma vaatasin ka seda Nakey Chalky videot <laughs> , see jah yeah, uh, mul oli sama asi enam-vähem , kui ma rohkem netimänge mängisin , igasuguseid . Lauri , räägi natuke rohkem mikrofonisse , aitäh . Sorry uh, , nagu näha , pole ammu olnud , vaatasin uh, episood uh, uh -huh. no, kolmsada kolmkümmend kuus . aga ja , et uh, ka igasuguseid netimänge mängisin , eriti just mobasid , et mängisin Smite'i mingi üheksasada tundi , siis mõtled , et tead , ma teen väikse pausi ja siis tuled tagasi ja nagu absoluutselt kõik on muudetud , et ah jaa , see tegelane ei tööta enam nii , et see mängulaad on nagu teistmoodi , see kaart on teistmoodi , sest ei viitsi , ma nagu lähen mm -hmm. nagu nulli tagasi mm . et -hmm. see on jah , üsna traumeeriv . kas on nagu mingisugune sarnane asi sellele , kui sul näiteks on põhikoolis mingisugune tüdruksõber ja siis sa saad temaga mingi viisteist aastat hiljem kokku ja siis sa hakkad uuesti suhtlema ? ma siis mõtlen what the fuck . jah , what the fuck <laughs> . miks see teistmoodi tõesti on ? kunagi sai niimoodi , et ütlesid sulle , et sa näed kena välja ja siis sa ütlesid , et suid, nüüd kunagi mida sa tahad . kunagi sai niimoodi , et ma ütlesin sulle , et ma lahendan su matemaatika kodutööd ära , et kas siis me võime koos kinno minna yeah. . see ei töötagi enam mm . -hmm. Can't relate , I am single ladies <laughs> . <laughs> äh, igatahes Lego Fortnite'i , väga hea ps portfelli mängida äh, , lebasin äh, lihtsalt diivani peal ja, ja panin selle niimoodi paar tundi selle mängu sisse ja . ja ei olnud halb . ma loodan , et me järgmine saade saame hakata rääkima sellest , kuidas ta roogealli peal töötab mm . -hmm. ja , why not , why not äh, . aga Lauri , mida sina oled mänginud äh, ? ma olen äh... põhimõtteliselt oktoobrist alates olnud natukene sihuke , siuksel õuduka lainel . ja mängisin , ma olen , noh , põhimõtteliselt alustasin juba oktoobris , aga kuna aega olnud vähe , siis ma olen lihtsalt nokitsenud selle kallal , et siis Dead Space'i remake'i . ja noh , tegelikult jäi pooleli , sest Alan Wake kaks tuli välja ja nõudis kõik tähelepanu . aga Dead Space on ikka väga äge , ma olen kuskil mängu lõpupoole , ma arvan , et mingi , vist oli mingi üks-kaks chapter'it järgi . ma olen originaali ka mänginud aga ma otsustasin , et kuna öeldi , et ta on nagu piisavalt sarnane originaalile , et , et nagu mängida nagu otse peal originaali mängimist on veits mõttetu , et see on sihuke , muutub kuidagi üksluiseks mm . -hmm. siis ma mõtlesin , et jah , whatever , mängisin kümme aastat tagasi , aga mul on nagu mingil määral meeles , mis mulle meeldis , mis ei meeldinud . siis võtsin ette ja siiamaani on ta ma ütleks kindlasti sihuke parem versioon originaalist et kui originaali mängida , eriti pärast nagu teist ja kolmandat Dead Space'i , ta on , mängib ta ausalt üsna nagu jäik . ja noh , seal on hästi palju asju , mida nagu muudeta ära , a la see , et Isaacul ei ole häält . ja ka see mängu ülesehitus oli sihukeste chapter ite kaupa umbes , et mäng alu- , või level algab sellega , et tramm viib sind mingisugusele , mingisugusesse kohta , mis sa seal uurid , keskkonda leiad , aa , siin on mingisugune barjäär ees , mille jaoks mul on vaja kahte asja , siis lähed , saad need kaks asja , saad barjäärist lahti , teed oma põhimissiooni ära , lähed trammi peale järgi . jälle ja siis missioon läbi . aga remake natuke mudib seda , et , et see tramm ei olegi sihuke alg ja lõpp , algus ja lõpp-punkt , aga aeg-ajalt sa pead ise nagu . leidma oma tee nagu erinevatest laeva sektsioonidest teistesse kohtadesse . et ta on natukene sihukeseks äh, nagu avatumaks kaardiks tehtud , sihuke Metroidvainielik ja Aisakul on hääl , ta ei mölise õnneks väga palju ega tee siukseid one-liner eid , aga lihtsalt noh , see ei ole seda veidrat tunnet , et kui tegelased räägivad sinuga , siis ta lihtsalt ei ütle midagi vastu , et , et ma ei tea . minu meelest just see vaikne protagonist nagu ei toimi nii väga niisugustes loorikastes mängudes . tundub nagu lihtsalt inimesed räägivad sinu pihta , aga kuigi sa oled üsna oluline tegelane seal aga , aga ta on sihuke lõbus õudukas <laughs> , ütleme nii , et uh, sihuke pingeline rohkem kui , et uh, noh , ei tekita külmavärinaid , aga ehmatab sind hästi-väga tihti . sest uh, alalõpmata need nekromorfi tüpad igalt poolt välja e, . ja noh , kindlasti soovitaks inimestele , kes pole nagu Dead Space'i varem mänginud , siis see on sihuke hea alguspunkt , sest et ei pea jamama ühe kaks tuhat kaheksa , kaks tuhat kaheksa aasta mängu jäikusega , et saabki lihtsalt sellesama story ja kõik kätte ja siis ma arvan , et mängitavus on piisavalt samasugune , et saab kohe kasvõi teist otsa mängida . või oodate teise mängu remake'i , ma ei tea . kas keegi on kunagi teinud silent protagonist'i sellises stiilis nagu oli selles filmis Waiting ? seal oli nagu üks kõrvaltegelane ta oli sinna restorani tööl ja siis nagu tal ei lastud kunagi rääkida , et noh , mida sina . ja siis ta tegi suu lahti , aga siis ei jõudnud midagi ütlema hakata , siis kohe segati vahele hakati mingi uue teemaga pihta , siis ta mingi lõpus alles purskas välja kõik mõtted , mis ta oli nagu terve filmi jooksul kogenud . olete näinud siukest seriaali nagu Tark ? ei . teate millest , mis on see Netflixi äh, Saksa meistriteos ? no nii ja naa , igal juhul seal on niimoodi , et sul on kolm või neli hooaega ja siis põhimõtteliselt ühel tegelasel on silm peast ära . ja siis iga kord küsitakse tema käest , et noh , et kuidas sul siis silm peast ära nagu , kuidas see juhtus on ju , iga , iga kord juhtub midagi . et noh , lihtsalt täiesti kõrvaline nali ja siis tark koguseeria lõpeb sellega , et samamoodi küsitakse lõpus , mis siis sul nagu silmaga juhtus ja siis läheb vool ära ja kõik kaob ära ja siis sa ei saagi teada , mis tüübi silmaga juhtus mm . -hmm. Nice ja kui siukse mängu teha , see on nagu social anxiety the video game <laughs> <laughs> . sa ei julge rääkida lihtsalt kunagi mm -hmm. . või nüüd on mingisugune , noh . see meenutab äh, mingisugune mäng , mingi mäng on , mida praegu striimerid hästi palju mängivad , ma kurat ei mäleta , mis selle nimi see... nüüd oli . see , kus sa inimese nagu äh, nägu põhimõtteliselt saad mudida . What the hell äh, ? mingi sihuke ongi nagu social oldukas . siis mis ? põhimõtteliselt <laughs> sa nagu suhtled inimestega , aga su tegelane ei oska oma nagu nägu kontrollida , nii et sa ise pead talle lükkama nagu sobiva näo ette a la mingi , sul mingi klassikaaslane nutab ja siis sa pead minema teda nagu lohutama ja siis su tegelasel on suur naeratuse ees , aga siis sa pead nagu kiiresti , okei okay, , suunurgad tõrin alla , et , et oled ikka kurb , et mitte nagu psühhopaat . okei okay. um, . okei okay. . see , oota ma , ma kohe lõin üks kanal. ma tunnen praegu Boomer'ina ennast jälle . ei , see on sihuke , see oli sihuke Steam'i indikas , et see pole nagu megatuntud , aga lihtsalt olen näinud , et paar striimerit mängisid seda ja samuti kanal Jacob Keller kattis seda oma videos . Who's Laila oli selle nimi vist , kui ma nüüd õiget nime tahtsin . kõlab nagu mingi klassikaline Steam'i pornamäng <laughs> . Who's Laila on Steam üheksakümnest kaksteist dollar . okei , okei , okei , okei . sihukene äh, va . vaadates nüüd seda visuaalset stiili , siis mul tekkis huvi <laughs> . et põhimõtteliselt okay. jah , igasuguseid äh, huvitavaid mänge on mm. . tõus , tõus , tõus selged pildid . rääkides veel mängudest , mida ma jõudsin P-Sporti peal natukene mängida , aga siis loobusin kohe sellepärast , et ma ei pannud üldse tähele . Gotham Knights . Nice . Pole ise mänginud , aga . kusjuures <laughs> ja , okay, okay. ja, mina kui suur Batman'i fänn mõtlesin , et oh, nüüd on lõpuks . seal ei ole Batman'i ju . jah ja, , no ei no alguses paar sekki on , siis ta sureb ära , spoiler aga noh , kõik teavad Rip. seda sellepärast , et sellele see mäng põhinebki , et nagu Batman on surnud ja nüüd on äh, aeg , et äh, tema noored äh, , noored äh, Underlingid võtavad äh, Kohtami kaitsmise enda õlgadele . kas ei, sa siis põhimõtteliselt saem. läksid selle mängu mängima teadmisega , et see on Batmani mäng või ? ei no ma teadsin et okay, okay, surnud, okay. nagu premisse, nagu re , et Batman on surnud , sest see , see ongi nagu kogu premise , see on nagu reklaamiti ka sellisena , et Batman on surnud , et nagu what you gonna do about it . kuidas sa tapad Batmani ? Razal cool tegi midagi ja siis talle kukkus hästi palju , Pat Coomast kukkus pähe . villas äh, suure klaveri talle peale <laughs> . see kuradi , suur Akme kuradi , see Alasi linn <laughs> . Alasi , täpselt selle asja nimi on Alasi . ja siis äh, Batmanil äh, on . aga kas see matus ja marss käima uh, . ühesõnaga uh, mängus on neli tegelast , Nightwing , Batgirl uh, , fucking , mis ta on ? Red Hood . Red Hood , Jason Todd jah , ja siis Robin . ja saad uh, vabalt valida missiooni algustes või noh , nagu päeva alguses , sellepärast et või noh , kurat . patrulli alguses , sellepärast et päeval <laughs> oled sa seal kuradi oma belt tower'is uh, põhimõtteliselt vaatad paar katsini ja siis lähed õhtusele patrullile , mis tähendab , et seda , et saad vabalt kohtamises ringi möllata . suht puine on , ei ole eriti hea fiiliga . ei näe eriti huvitav välja . Gotham on nagu täiesti lambine linn kõik see , mis kunagi öeldi , et kui sa sõidad selle tsikliga ringi linnas , siis ei ole mingit kiiruse tunnetust , neil oli õigus . ei ole <laughs> . ringi , ringi liikumiseks alguses on sul ainult see kuradi maa grappling hook , millega sa sinna moodi mingit katuse pealt katuse peale katuse peale saad . kui sa tahad mingeid neid tiibasid või mis iganes , igalühel on omad need kuradi maa mingid tehnoloogiad noh , et Batman äh, City's ja Nighty's lendas selle kuradi tiib kostüümiga ringi lihtsalt , see oli fun . mõtlesin , et oh , no fine , fine , et miks mitte . ei , sa pead kuradi mingeid kogemuspunkte koguma piisavas koguses , tegema mingeid spetsiifilisi ülesandeid äh, . iga tegelasega eraldi äh, , nähtavasti äh, . ja Red Bulli jooma ees... . ja , ja see tundub see nii jäänali. tüütu äh, . Good joke ja nagu üldse ei , üldse nagu ei tundu , et arendajad tahaksid , et sul oleks lõbus , nad tahavad , et sul oleks mingi kuradi , ma lihtsalt tuim tampimine . nagu see on , see on see disain , mida ma vihkan kõige rohkem on see , et sul on äh, mingid lõbusad , hästi lõbusad , lahedad asjad kuskile kuradi ma kogemuse taha ära peidetud , et sa pead midagi midagi tegema hästi palju või kuskile jõudma mingisse punkti , ma saan aru , et kui see nagu lisaks su kogemusele , aga nagu need on nagu sellised , sellised bare bones basic asjad , mis võiksid nagu . Nendel tüüpidel olemas olla , nad on kuradi aastaid Batman'i , Batman'i kuradi , noh , alluvuses töötanud . kuradi , sa tahad öelda , et mitte keegi ei ole mõelnud selle peale , et oo äkki kasutaksin seda ka Ready wingsuit'i , et ringi lennelda . kas sa kujutaksid ette ämblikmehe mängu , kus sa pead lahti lukustama selle Spider-Vebi laskmise ? Mm -hmm täpselt , no täpselt , see on see sama loogika noh . kas sa , kas sa lugenud siis nagu koomiksit Batman Year One , et kus ta hakkas nagu autosse minema ja siis Alfred tuli ja ütles , et ma astun Wayne , et sa ei saa sinna sisse minna , sul ei ole piisavalt kogemust <laughs> . sulle , sina pead bussiga minema . sa pead äh, kõigepealt viisteist äh, päti äh, paremhaagiga äh, oimetuks lööma , mitte vasakhaagiga , need ei loe . sul on need Grandurismo B-lisenzid tegemata mm , -hmm. sa ei saa veel sõitma minna mm . -hmm. Mm -hmm et ühesõnaga eh. , ma mõtlesin küll , et see , enne kui ma mängima hakkasin , mõtlesin , et see tundub nagu seda tüüpi halb mäng , mille ma , millest ma nagu suruks ennast läbi . aga siin ei ole isegi seda hukki , et , et oleks nagu midagi niivõrd meeliülendavalt halvasti , et , et , et ma tahaks näha , kuidas see asi , asi nagu lõpeb . kõik on lihtsalt nagu niivõrd mage ja mm -hmm. meeleolutu ja kuidagi igav ja, ja halb . see on kahju , ma olen siuke edge lord , mulle meeldib Red Hood , nii et mõtlesin , et oh äge , et mäng , kus ta on , aga siis jah , siuke tundub kuidagi puine . seal oli, oli mingi tseen , noh , seal mingi selles kuradi juba bell tower'is seal päevasel ajal on võimalik erinevate tegelastega nagu äh, . näha mingit kuradi magatseeni , mis on nagu neile spetsiifiline , siis äh, nägin mingi Jason Todi oma , kus ta Nightwing'iga rääkis sellest , et , et mingi aeg , kus ta oli surnud , noh , sellest koomiksid . ja siis samal ajal ta hakkis kuradi köögis porgandit ja tegi sellest põhimõtteliselt ühest porgandist mingi viis tükki , that's about it , what the fuck wow. . <laughs> mis Olle... , mida sa teed , mees , raiskad yeah. toitu ? olles ise kokk , siis see on , see on muljetavaldav mm. . mida sa teed viie porgandi tükiga nagu ? mis toit see saab olla ? viie porgandi toit mm -hmm. yeah. . jah , jah , jah uh, . Andri tahate kuulda mu Valoranti kogemustest või ? ikka jaa . Nonii . meil sellel nädalavahetusel oli meie jaoks esmakordne Valoranti turniir , mis oli huvitav selles kontekstis , et varasemalt on siuksed väiksed äh, kogukonna mõõduvõtte tehtud , aga mitte selliselt nagu me ette võtsime . ehk siis rahaline auhinnafond ja blablabla teema on ju . kohalik kogukond on üllatavalt väikene . meil lõpuks vist päriselt võttis turniirilt osa viisteist võistkonda . see on päris hea ju ikkagi no jah , kui ma oleks teadnud , et viisteist tuleb , siis ma arvan , et ma ei oleks teinud seda . et lihtsalt noh , džässilambiturnale saad sa neli-viis korda rohkem võistkondi mm . -hmm. ja siis selle turniiri raames me tegime reede õhtul sihukese meelelahutusliku mõõduvõttu , kus siis sai nii-öelda korraldusmeeskonna pluss Karmsi vastu mängida . ja mina , kes siis , ma , ma mäletan seda , kui me panime kogu seda ülekandetehnilist lahendust püsti , siis kõik me olime nagu kõnes ja siis ma mäletan seda Karmsi reaktsiooni sellele , kui ma ütlesin , et ma elus esimest korda mängisin Valoranti tund aega tagasi , siis tal oli nagu sihuke . ta ei öelnud mitte midagi , aga see pilk ütles kõik välja . jaa . aa , okei okay, , lihtsalt toote mind kaotame äh. siia , noh , thanks oh. . ja <laughs> , oh. ja siis selles mõttes , et Ago oli mu ka väga sõbralik ülejäänud mitt , ja nagu kui ma Counter-Strike'ist saan veel aru , sest see on tegelikult nagu suhteliselt loogiline mäng mm , -hmm. ma ei jaga neid kõiki neid ähm, call out'e , mis siis kaardi peal eksisteerivad , on ju , aga ma saan loogikast aru . ja siis sa võtad Valoranti , kus sul on nagu noh , sarnane loogika , on ju , et on nagu ründav tiim ja kaitsvav tiim ja siis on mingi pomm , mille sa pead maha panema , on ju okei okay, , seal on vahepeal osadel kaartidel on nii-öelda kolm seda kohta , kus sa võid seda pommi maha panna mm , -hmm. aga seal on mingisugused spellid ja asjad ja siis sul on nagu mingi tegelane , kelle kohta ma öeldakse , et jah , et võta tema , et tema on nagu kõige lihtsam mängida . ja siis ma nagu mängin tema , aga siis hakatakse küsima mu käest , et kuule , et kes meil seda siin seda jääd maha paneb , et nagu miks . ja siis mul nagu , et mina , aga see teeb meid ju aeglasemaks ja halvemaks ja nõrgemaks ja siis ma mõtlesin , et aa <laughs> mõtlesin , et ma teen head oma tiimile ja siis jooksen ringi ja viskan neid lumepalle neile alla ja mõtlesin , et äkki see siis teeb midagi , onju . ja põhimõtteliselt kogu siis meie mingi kaks tundi mängimist , mille aja jooksul me suutsime kolm mängu teha , kõik me kaotasime väga haledalt . lõpuks me hakkasime vastaste inimestele üt, üt, üt- , ütlema , et nad saavad muidu turniirilt disklappi , kui nad näiteks ei mängi ainult noaga ja me saime ikka väga haledalt <laughs> ja , ja ma olen enam kui kindel , et selle sasedalt saamises nii umbes üheksakümmend seitse protsenti rolli mängis see , et . Nad neljakesi tuleks paremini suutnud mängida , kui mina seal viiendana järel , järel sörkisin . aga turniiri lõpuks ma sain natuke rohkem aru , aga . oota , sinuga vist rääkisime kunagi TOTA-st , et äh, TOTA on nagu et lihtsalt sul ekraani peal toimub korraga nii palju asju , et sa ei saa mitte midagi aru mm , -hmm, aga , aga ta jätab mulje , et kõik on väga oluline ja paigas ja kuidagi nagu sa hakkad neid inimesi austama rohkem , kes saavad sellest aru ja kes oskavad seda mängida , et nagu Valorantiga on minu jaoks natuke sarnane olukord ehm, . ma arvan , et ma ei mängi seda kunagi enam <laughs> ei , no jaa , miks ka mitte , miks ka mitte . kaugel respekt mm -hmm. . jah , et nagu , et te tehke oma asja ja jätkake sealt , aga , aga mina tahan mängida oma neid koostööl orienteeritud mänge , sest ma saan aru , et sihukeste . mängija , mängija vastu mängude jaoks mul on liiga vana ja aeglane ja kobaja , halb mm -hmm. ja kõik muud asja . ja ei tea , ei teadnudki , et nii palju sõimusõnu on eksisteerimas üldse jah. ja . ei no ta õnneks nagu hoidsid väga tagasi ennast aga , aga jah , see , see Karmsis alguse kuuled, pilt . kuuled nagu... seda , et kuuled seda , et oota , ma lülitan korra enda veebikaamera välja , sest on nagu seda no. muffled screaming otsepatja lihtsalt <laughs> . tegelikult oligi niimoodi , et Karms ise striimis samal ajal . ja ma ei tea , kas ma tahan Karmsi striimi järgi vaadata , aga ta millegipärast arvas , et kui ta tuleb meie Discordi kõne , mute ib ära , siis tema juttu me ülekandesse ei tule , aga tuli ehk siis tema see mölin ja kõik see , kus ta kõike kritiseeris , tuli meie ülekandes sisse , aga mitte nii , et meie seda ülekandes oleksime kuulnud <laughs> . ehk siis äh, oh, . Spicey või, . võib-olla kunagi vaatan järgi . Nice , nice , nice , nice , see kõlab . no ise just natuke aega tagasi ütlesite , et , et oleme kõiki kommentaare kuulnud , et , et miski , miski ei häiri enam , nii et mm . -hmm oleme tugevad . teine asi , üks , üks asi on see , kui me podcast'is mängime lolli ja teine asi on see , kui ma proovin ära põhjendada , miks ma olen Postimees e-spordi suunajuhi positsiooni peal mm . -hmm. kas sa ei lugenud siis töökuulutusest , et äh, väga head Valoranti skill'id peavad olema ? kuule , noh . John Madden ei oska ise Maddenit mängida , okei okay. , nii et pole , pole , pole hullu , pole hullu . kas ta surnud ei ole üldse või ? No siis ta oskab veel vähem seda mängida , jah . oota , oota , oota , nüüd ma John Madden uh, , kaks tuhat kakskümmend üks detsember kakskümmend . kas see, John Madden on see maailma parim uh, Ameerika jalgpallitreener või uh, ? ta oli kindlasti jalgpallitreener jah , ja kommentaator okay. . ma ei tea , kas ta maailma parim oli , aga ta oli piisavalt hea , et uh, enda nimi saada sinna mängu peale , nii et . ma arvan , et uh, . Tom Clancy's ei oska ka The Divisionit mängida <laughs> . <laughs> ta ei oska kriisi ajal New Yorki päästa . või taktikaliselt mingid Rainbow Sixi meeskonnas olla . või mis iganes veel seal oli kurjati lennukiga L . hiilida pimeduses . hiilida pimeduses ja . mingi strateegiamäng vist oli ka . oota , oota , kuule see on päris hea , Tom Clancy Games äh... . see on nagu äh, viktoriini küsimus , et iga mängu nimi annab ühe punkti ja siis sa ütled selle lõppu ja siis põhimõtteliselt kõik senine skoor muutub mm . -hmm. Mm -hmm. nagu mingit sorti demo turniir . jaa , mis meil on põhi , põhiasjad on Rainbow Six , Ghost Recon , Splinter Cell , End War , Hawks , The Division ja siis on Other . nagu näiteks X-Defiant on ka ju tema huh. , formerly . What the fuck is formerly ? aa ah, , formerly on no, jah Tom Clancy's X-Defiant numb no. klantsis formerly mm . -hmm. pööras äh, hauas ringi ja siis hobiseadmed äh, , okei okay, fine , fine me siis , me siis ei pane . cool äh, , Lauri , Castlevania , Symphony of the Night yeah, uh, . jah , see on siuke ükskõik , kes minuga räägib , alalõpmata kuuleb seda , kuidas ma alisen , et mul ei ole aega . Uh, jaa , see on videomäng . see on videomäng , ah <laughs> jah . see on , see on sihuke tavapärane viga , et noh , kõik arvavad , et see on see Netflixi asi . ei , see on , see. See, see on videomäng , vot kõik õpime midagi uut täna . aga ja , et kuna aega on olnud vähe , siis uh, ma sel aastal võtsin väikse sihukese uh, . missiooni ette , et mängin läbi kõik Castlevania mängud , alustades nagu kõige esimestest ja äkki , äkki jõuab millalgi tänapäevani välja . Õnneks Konami rohkem neid hetkel ei tee , nii et siis kiiret ei ole üh, ja . ja nüüd olen jõudnud Sinf Symphony of the Nightini , mis on siis see esimene Metroidvania stiilis Castlevania mäng . ma ei tea , kas ta on kõige esimene Metroidvania mäng , aga ta on see , mis nagu populariseeris seda üh, alažanrit . ehk siis sa . ta ei saa olla , sest meil täna Metroid oli ikka esimene no tõsi jah , aga ta ei olnud veinija , ta ei olnud , ta ei olnud vanija . et jah , et see on siis esimene Castlevania siis , mis võttis selle Metroidi nagu formaadi endale . kas see nimi tulebki sellest , et Metroid ja Castlevania kokku panen ? et originaalselt Castle... . nagu mängutööstuses ei ole väga palju originaalseid nimesid uh, . Metroidvania uh, , Soulslike , I guess <laughs> , Soulsborne . Roguelike ei , see on nagu konkreetselt souls ro , soulsimängud ro . Roguelike souls like, rogu -like tegelikult on ka võetud mängust yeah, . Yeah, yeah. yeah. mm -hmm. kõik on sihuke uh, it's , it's like rogue . Disco-like . kõik vahepeal , või vahepeal olid kõik olid lihtsalt , aa see on Car of War'i kloun . jah yeah. , aga jah , originaalsed need Castlevanad on kõik siuksed uh, 2D sidescroller'id , mis uh, noh , ma võtsin selle seeria ette , sest need on kõik üsna lühikesed mängud , mis saab siukse kiire dopamiini laksu , et jess , tegin mängu läbi . Nad on kõik jõhkralt rasked , siiski , eriti varasemad . kuna nad olid tehtud siis selle Nintendo Entertainment Systemile . ja need , mis on nagu selles Anniversary Collection'is mängitavad , on eelkõige USA versioonid . mis tehti meelega palju raskemaks , sest et ei tahetud , et . USA-s lapsed äh, nagu rendiksid mängu ja siis tooksid selle tagasi . et ikka no ei noh , ma tean , et meie mäng on pool tundi pikk , aga teeme niimoodi , et , et laps mängib seda ikka nagu mitu-mitu päeva , et siis teeme kõik jõhkralt raskeks äh, . nüüd on õnneks olemas safe state'id ja asjad , mis natukene aitavad kaasa . ma kasutasin , ma kasutasin neid nagu tagasihoidlikult , ütleme nii , nagu checkpoint idena , et mitte nagu keset boss fight'i . aga ikka päris rasked mängud . ja nüüd õnneks äh, see raske , raske aeg , et nii-öelda on möödas , sest et, et need Metroidvania stiilis mängud keskenduvad rohkem nagu keskkonna avastamisele ja nagu enda tegelase leveldamisele . selle asemel , et aa ah, , õpi nüüd selle bossi muster ah, , ai , sa ei õppinud , piisavalt kiiresti , tee terve tase uuesti läbi . et see on natuke rahulikum . ma olen ise varem sümfonit mänginud teise pihukonsooli peal , et on , tuleme pihukonsoole palju maininud , aga ma mängin seda PSP peal kunagi . Nice . ja siis ta mulle väga meeldis , et kuigi noh , ta on sihuke , nii et ma ütlen selle kohta nagu vundament mäng , et ta populariseeris just seda , seda stiili . aga vaatamata sellele , et , et paljud mängud peale seda hakkasid seda nagu edasi arendama , ta on siiski nagu ülihea ja hästi sihuke ma ei tea , sa , sa ei pea kunagi seal grind ima ega midagi ja keskkond on piisavalt varieeruv , et seda on lõbus nagu eh, igalt pidi nagu läbi uurida . et ta on siuke hea rahulik , nagu üsna chill siuke mäng ja ta on hästi ägeda visuaalstiiliga ka , et kuigi ta on no, Playstation üheaegne mäng , ta on tehtud eh, . ja need tegelaste need animatsioonid on kõik väga hästi tehtud , alukaart eh, liigub nii sujuvalt et ei saakski aru , et oh , et siis mõtledki , et , et , et mingi pikslar tegi seda ühte nagu kõndimisanimatsiooni , ma ei tea , mitu nädalat arvatavasti , et kõik need kaadrid saada paika . aga ja , et see saab mul varsti läbi ja siis järgmised Castlevanad , mida ma mängin , on Nintendo 64 omad uh. . mida ma väga ei oota , sest see on seeria esimene katse kolmandasse dimensiooni minna . Spicy. ja ma , minu ainus kokkupuude nendega on need äh, Angry video game nördi <laughs> episoodid selle kohta . et väga ei oota , aga mm -hmm. muidu on hea seeria olnud , on väga palju pahna olnud ka seal vahepeal , aga noh , ma olen , üritan sihuke hästi äh, tõhus olla , et ongi sihuke , et aa ah, , et see see versioon Castlevania ühest , mis on Jaapani MSX arvuti peal , see on väga teistsugune originaalist , siis ma olin sihuke okei okay, , davai proovin seda . okei okay, , see on sitt , näe ma saan nüüd selle , saan selle listist maha võtta . et mul ongi uh, , ma olen väikse tier list'i ka nagu teinud , et see on ka sihuke lõbus asi , et saan enda jaoks nagu , näengi , et kui palju ma olen neid läbi teinud , et vist ongi kaheksateist mängu ikka siiamaani uh, . läbi tehtud ja, ? Ja, jah , Gameboy mängud . Ülipasad , sest , sest et nad on , need on nagu just see , et teeme mängu nagu pooletunnise mängu nii raskeks kui võimalik . korda kümme , sest et vist GameBoy mänge ei saanud nagu rentida . no nad lihtsalt olid veits siuksed asshole'id , et okei okay, , laps ostis ära , aga kurat , ta ei saa läbi teha seda poole tunniga . teeme , teeme nii , et , et su tegelane liigub nii aeglaselt , nagu sa kõnniksid läbi muda . sa hüppad nagu väga-väga jäigalt . Uh, sind ajavad mingisugused instant death spike'id läbi terve leveli taga ja sa pead uh, nagu piksli täpsusega hüppeid tegema . ja kui sa mööda hüppad , siis terve level uuesti mm . -hmm. aus , jah . For kids , jah . et, et , et kui , kui tahate mängida , siis pigem mitte , mitte GameBoy mänge . ei soovita ja ma olen ka seda ühte neist proovinud . The Adventure . The Adventure , jaa , see on mul isegi olemas . Uh, selle esimeses levelis vist on see , kus see , kus sa nagu ei lõpeta mängu kohe , kui sa hüppe mööda paned , aga see on lihtsalt see , et sa . jalutad hästi aeglaselt tagasi , et seda uuesti mingit kuradi hüpet teha . aa jaa , jaa , jaa . aa , nii mõnus . väga vana JonTron video oli selle põhjal , kus ta oli purjus ja mängis seda . Jesus Christ . seal oli üks boss , keda , kellega sa pidid fight ima , siis ta ütles selle kohta , et you gotta touch him real quick and go , you gotta touch him real quick and go , you gotta touch him real quick and go . siis ta sai pähe mm . -hmm sa ei saa midagi real quick teha selles mängus minu meelest . no sa , sa terve mäng , sa liigudki nii aeglaselt , aga samas teine GameBoy mäng oli märkimisväärselt parem . et noh , GameBoy mäng ikkagi , aga noh , mm -hmm. ta polnud nagu nii jube ja ma, ma mängisin seda mängu totaalselt nagu safe state idega , sest ma tean , ma olin sihuke tead , kui mäng ei ole nagu , ei ole minu vastu aus , siis miks mina peaksin sellega ka aus olema , et see on tõsi , see on tõsi uh, . siia lõppu natukene Lauri rõõmustamiseks räägime Yakuza Like a Dragonist uh, . tulles tagasi korra selle juurde , et paned mängu tööle ja , ja mõtled , et uh, what the fuck ma tegema pean , siis ma korraks panin , tegin Like a Dragon kaideni läbi uh, . siis mõtlesin , et oh fuck ready , mul on juba tükk aega , kivaami uh, esimene siin pooleli , panin tööle , mõtlesin mitte midagi ei mäleta , Pogen suva , ma ei viitsi hakata jaurama ja võtsin Yakuza Like a Dragon'i ette . võib-olla saab siis läbi selleks hetkeks , kui tuleb nüüd see Infinite Wealth ja , ja saab nagu se selle seeria niimoodi sujuvalt jooksma . juba , mis on muidu tagasi minna , on ka selles suhtes raske , et ta , ta raskusaste eeldab , et sa just tegid nulli läbi et ta ongi mm -hmm. sihuke nagu raske versioon nullist , nii et sa lähedki nagu hard mode'i lihtsalt tagasi , et , et see on jah arusaadav , miks , miks ei haaku . ei no null oli ainult lõpus raske . Eh. ja siis ei olnud enam raske , kui ma Minu... panin kõik kogemuspunktid lõpuks no ära . null akreedron . aga , aga Like A Dragon algus on jõhkralt pikk , mõtlesin , kommenteerisin alla , nii et põhimõtteliselt ma ei tea nagu fucking metal gear'i vaataks ringi kogu aeg , katsin ja katsin ja katsin . saad hästi natukene seal ringi jalutada ja siis oi , natukene veel lugu . mõnus , aga , aga muidu on lahe tore on äh, ringi jalutades , see on iga kord äh, iga nurga peal võit . kuule , ma tean seda kohta , ma olen siin olnud hmm. . väga lahe . ja mõtled , et Itšibanil veel pole oma , oma äh, legendaarset songsi . ta on veel nagu lühikeste juustega . ja , ja alguses küll jah ja, . ma jõudsin sinna songsi juurde ka , ma olen nüüd seal äh, kuskil all kanalisatsioonis , kaklen äh, tüüpidega okei okay, , sul on paar ägedat momenti kohe ees mm, . Nice uh, , uh, kõige frustreerivam moment oli see , et uh, uh, noh , seal on see , kus sa saad valida enda vastast , onju , aga ma uh, ei uh, ei võtnud piisavalt aega , ma mõtlesin , et okei okay, , see tüüp , see tüüp on okei okay, , peaks olema safe , aga siis lähed talle nagu molli andma , aga , aga seal trajektooril on täpselt teine tüüp , kes annab sulle jalaga ja siis katkestab su rünnaka ära ja siis mind iga kord mingi täiesti suvaliste mingi kuradi ma kontoritöötajatega kakled seal , ma olen nagu ilmselgelt kõikides kõige tugevam ja siis nemad seal kuradi nokivad kogu aeg . Oh, mingi viis , viis käiku liiga palju , sest ma olen mingi frustratsioonis , panen lihtsalt ai , anna mallidele , siis on aa oh, ei , jälle on seal üks tüüp ees . palun lõpetage . see õnneks nüüd Infinite Wealth'is antakse sulle võimalus , et saad oma tegelast liigutada ka , et sa ei pea nagu noh . see , see on tegelikult element , mis mulle meeldis , et ta lisab natuke seda dünaamilisust , et sõltudes noh , kui sul mingisugune , ma ei tea jalgratas või mingisugune silt jääb mm -hmm. nagu ette , siis sa ise lööd seda jala ka nende pihta . et see on natuke sihukest keskkonnadünaamilisust ka sees , aga samuti see on nagu sihuke kaootiline , sest sa ei saa vaata juhtida , kus sa oled . nii et võidki vabalt kogemata vaenlase sisse joosta või vaenlane annab sulle jalgrattaga molli . et nüüd , et saad ise nagu positsioneerida Infinite Wealthis , ma arvan , et see teab asja palju lõbusamaks mm . -hmm. nagu see konkreetne olukord äh, ei olnud nii hull aga , aga lihtsalt noh , see oli pigem mu enda süü , aga ikkagi sihuke veits tüütu . aga noh , fuck it . aga jah , ei , see tegelikult on tõsi , et minu meelest kõikides nendes mängudes , eriti alguses , on ikka jõhkralt neid vaheklippe . et isegi nullis , noh nullis ta , ta nagu sprinkle ib neid sulle , et , et sul ongi noh , esimene tase on sihuke vaheklipp natukene kõmbid , vaheklipp , saad niškiga kokku , mis on siis nagu jalutamine , kuigi see on tehniliselt ka nagu vaheklipp , siis karoke ja siis äh, sinna veel . et äh, nad üldiselt tampivad äh, väga palju storyt sulle koha alguses pähe , aga siis antakse sulle . jah , kord vabadust , et siuksed esimesed kaks-kolm peatükki on siuksed kõige story rikkamad ja siis ta äh, . ütleme , laseb rakmetest lahti . jah ühtlasi ka What the hell nagu uh, Itšiban vanglas tegi , ta oli kaheksateist aastat kinni . ja , ja nähtavasti ta üldse ei uh, uh, hoidnud kursis ennast sellega , mis päris maailmas toimub . ja sellepärast , et kui ta nagu välja saab , siis on oh my god , what the fuck , mis asi on nutitelefon ? oh my god , mis on veip ? What the hell ? ta kaheksateist aastat lihtsalt sõi videomängu maailma kõige kõige paremat leiba või oli see sai , see vist oli sai . see on see vaheklipp , kus lihtsalt ta sööb üht saia ja see näeb nii graafiliselt muljetavaldav välja , et kõik inimesed ongi nagu , wow , Yakuza bread <laughs> . põhimõtteliselt . ei , aga muidu äh, üldmulje üdini positiivne . lihtsalt <laughs> <Lest> rännt on niisama <laughs> , lampi nende pisikeste asjade puhul . kui ise oled ka noh noh , sa oledki Kiwami algust mänginud , siis ka arvatavasti näed neid paralleele , et Kirju ka juhtus põhimõtteliselt sama asi , et , et äh, läks vangi , mille käest , mida ta ei teinud , aga kirju istus seal ainult äh, kõigest kümme aastat mm , -hmm. et noh , mitte kaheksateist . Rookie numbers , noh yeah. . Jesus Christ kui tema tuli tagasi , siis ei olnud veel veip olemas , nii et ta ei olnud , ta ei olnud nii šokeeritud maailmast <laughs> . tema sai nagu , tema sai nagu asja adekvaatselt hinnata , nagu mulle meeldib nagu see kontrast ka , et kui sa nagu äh, mängid äh, Like a Dragonit kohe peale Kaidenit , kus on äh, literaalkirju , räägib seal chat GPT kuradi , või missioonis mingitest asjadest , et ei , kuule , et see on hea tool , aga sa ei tohiks nagu seda kasutada kargu annet no, , nagu õpid ko-eksisteerima , chat keep'id jpt-ga , siis tuleb kuradi kasu , kui tuleb sealt kuradi vanglast , sa ütled what the fuck , nad imevad mingit elektripulka . nii paljudes Jakusates on see tegelikult nagu teemaks , kuidas nad on vanad mehed , kes ei tea nagu , mis , mis toimub , näiteks äh, Jakuse kuues kirju läheb ka vangi . taaskord jah ? igas mängus . ma mõtlen , et ta, ei , esimeses tuleb äh, vangi äh, , siis äh, teises ei lähe , kolmandas , kolmandas ei lähe äh, , neljandas ei lähe , okei , okei , noh . no kaks korda ikka . noh , Saedzima , kes on Jakuza neljas tegelane , tema on , tuleb äh, neljandas osas mängu niimoodi , et ta on olnud kakskümmend viis aastat vangis . ja siis , ja siis viienda alguses ta on jälle vangis . ja päris põhjust ei öelda , et miks , ta oli lihtsalt sihuke , ei, ei , ma lähen nagu , põhimõtteliselt saadi teada , et see ta istus vangis kakskümmend viis aastat ja siis nagu sa tead , et aa see , mille eest sa istusid , sa tegelikult ei teinud seda , nii et sa oled vaba mees . siis ta oli sihuke , ei ma lähen ikka tagasi ja siis ta läks viiendast tagasi . aga siis põgenes sealt ikka välja , sest et viienda story hakkas pihta . aga <laughs> , aga anyway , kuuendas kirju on ka sihuke , tuleb jälle välja nagu vangist ja on sihuke . Vau , maailm on nii erinev ja siis ta läheb chat room idesse ja räägib Jaapani pornostaaridega ja siis ta kirjutab klaviatuuril nagu nagu kahe näpuga , see nii-öelda <laughs> pekk taiping ta . väga ilusad aluspüksid Ena, . enam-vähem ta , see , see on üks naljaka ainult minimäng . ma kirjutan ka kahe näpuga <laughs> . ma eeldan , et sa kirjutad natuke kiiremini . nojah , lihtsalt nagu . ei , ta on sihuke nagu ots- uh, , nagu aktiivselt uh, otsib nuppe . sihuke , see pekk taiping öeldakse selle kohta <laughs> uh, . Naissu pantsu väga sihuke sarmikas äh... . see oli väga rassistlik . <laughs> <olen stand. laughs> aga , ja siis on ka üks äh, substoori , kus kirjut- , catfishitakse . Nice , või noh , not nice , for him . aga jah äh, , Jakusest äh, saame tulevikus veel rääkida . Need olid mängud sel nädalal . enne veel , kui me uudiste juurde läheme , siis Youtube.com level1ee , seal on selline kena tore nupuk nagu join , sellele vajutades saate toetada meid , meie tegemisi ligi . pääsu boonus podcast'ile kohe , kui me selle ära salvestame , kasutada meie lõhustusega emotsisid striimide ajal , kui need toimuvad ja videote all kommentaarides ja lihtsalt hea soe tunne on ka sees . seda nupp on vajutanud juba sellised toredad inimesed nagu jutlustaja X , Rasmus , Mihkel , Kadri , Örü , Hanna , Donissium , Ralli , null null seitse . Reio , Medved , nelikümmend kaks , jumal kuuskümmend üheksa , Lamao , Heiki , Karu onu , Rein , Liina , Stretadin ja Snapster , aitäh teile . aitäh teile . Uh, sellelt samalt Youtube kanalilt uh, leiate , leiate video ühest uh, kenasti viiekümne seitsme tollisest Samsung Odyssey NEO G9 monitorist , mis on ilgelt suur ja mis ei uh, mahtunud Andrel tuppa ära uh, . lisaks siis muidugi saate veel uh, jätkuvalt vaadata , kuidas me uh, siiralt reageerime GT6 treilerile ja , ja mängutöö Wrestling jõuab ka sinna uh, . loodetavasti podcast'i ilmumistel eelneval päeval . jah yeah. mängu töö või wrestling on juba , juba Youtube'is <laughs> . level1.ee , seal on samuti see monitori arvustus olemas . videolingid ka ja üllatus-üllatus , Allan kirjutas pisikese artikli , siis kui , sest siin tuum sai nädalavahetusel kolmkümmend aastat vanaks . ja viimati kirjutas ta . Uh, mitte siis enda lemmikmänguteede tabelist uh, . aasta oli kaks tuhat kakskümmend , kui ta rääkis uh, lühidalt Ghostrunnerist . kaks tuhat kakskümmend kirjutas ta täpselt kaks artiklit . teine oli , mida teha oma sahtlisse vedelema , et GameBoy konsooliga . mida siis teha sellega uh, ? ära visata ? sisse istuda . viia , viia kogumispunkti . ah , sihuke tüüpiline , tüüpiline Arlane artikkel <laughs> . That's, that, that's your solution for everything yeah. tuum sai kolm , tuum sai kolmkümmend , istu sisse <laughs> . mida teha mule, tuumi kolmekümnenda aastapäeva puhul ? mulle meeldib see idee , et , et on nagu siuke , et oh, ma tunnen end vana-ala , ah oh, , Inspired , nüüd on aeg kirjutada <laughs> . ja , ja ei , põhimõtteliselt eelmises saates me rääkisime mingist Tallinna artiklist ja siis ma naersingi , et ah, kas leidsid inspiratsiooni nüüd uh, ning mängud , mis kaeb podcast'i vahel , ilmuvad viieteistkümnendal detsembril Asgard Sprat kaks , Quest kaks ja Quest kolm , kahekümnendal detsembril Resident Evil neli Maci ja iOS-i peale ehk siis saab selle iPhone viieteistkümne peal mängida ja kahekümne esimene detsember Princess Maker kaks , regeneration PC Switch , Playstationid uh, Rail Romanesk Origin uh, Switch ja Playstation neli ning uh, Spy X Anya Operation Memory , noh Spy Anya . anime uh, , uh, Nintendo Switchi peal . X on jaapani keeles uh, vaikne mm . -hmm. <laughs> nagu ma . Hunter aru X on. Hunter . Hunter , Hunter X Hunter või Hunter X Hunter , et uh, mm -hmm. X is silent uh, . Spy Anya S . Spania Spik . Spik , Spiks Anya . <laughs> yeah, you can't say that word . heakene küll , räägime uudustest ja ma arvan , et nagu kõige põletavam teema sündis siin suhteliselt , see oli vist eile või uh, ? salvestamise , salvestamise õhtul , eelneval õhtul , kui uh, , kui uh, juhtus asju , ühesõnaga neli päeva enne seda , kui juhtus asju , seitsmendal detsembril ilmus tiimis lõpuks ometi nüüd pikalt , pikalt oodatud . Survival MMO The Day Before . Sombikas . Sombikas jah , see oli siis , ta oli nüüd most wish-listed game vist tiimis ka kogu selle aja , kui ta nüüd kaks tuhat kakskümmend üks esimene treiler ilmus ja siis kõik vaatasid , et oh my god , nii tuus . ma vaatasin täna uuesti seda esimest gameplay'd , kus oli see klassikaline mängurid ei räägi nii video <laughs> . Oh my god , meil on bensiin otsas , ah oh, nii tüütu , läheme otsime . ma just leidsin omale kaabu . Vau , see on kõige cool im kaabu mm. , selge <laughs> . Aga... Fellow gamers <laughs> arendajate osas ju oli põhimõtteliselt niimoodi , et see ei olnud nende arendajate esimene mäng , vaid nad varem siukseid indie mänge teinud mm , -hmm. mis on , kõik olid ühel või teisel moel Early Access'i jõudnud ja sinna ka jäänud . ja arendajad ise ütlesid , et nad on uus Meremaa mängustuudio , aga tegelikult nad olid registreeritud Venemaale . põhimõtteliselt jah , nad on alguse saanud Venemaalt , seega see äh, annab võib-olla väikese vihje , see oli väljendaja , kes noh , ametlikult oli väljendaja , aga tõenäoliselt on seal minu meelest peaks olema ikkagi suhteliselt tihkes sümbioosis mm . -hmm. aga on väga oluline , et on kaks eraldi üksust , sellepärast et see aitab teha erinevaid asju , nagu näiteks kämmida . Point on siis see , et seitsmendal detsembril see mäng ilmus , see ei olnud absoluutselt see , mida inimesed ootasid , see oli lihtsalt mingi pisema kaardi peal äh, aset leidev extraction mäng , ehk siis sa käid seal äh, . linnas ringi , kõmmutad äh, paari üksikut zombit , iga stream , mida ma vaatasin , oli lihtsalt inimene tühjas linnas ringi tuiamas . ja seal ma vaatasin seda think before you buy videot , kus mm -hmm. ta siis rääkis ka , et jah , et ta mängis neli tundi ja selle aja jooksul nägi ta ühte vastast kuute zombit ja sai nii muu seas kaks korda kuuli pähe yeah. . et siis , et ei saanud päris täpselt aru , et kas oli vastane või lihtsalt mäng ise tahtis näiliselt muljet , et , et siin on veel keegi mm . -hmm. ma vaatasin ka ühte videot , see oli Force Gaming või mingi siuke kanal , kus , kus ta rääkis ka , et käib nagu linnas ringi , kuuleb Püssi laske ja siis saab aru , et see on kuskil majas sees , aga ma ei tea siia sisse ei saa et mm -hmm. , et ta nagu käib , teeb ringi ära ja siis mõtled , aga huvitav , kas see on Pipedrive Thin või mm -hmm. ? ühesõnaga , mäng oli suhteliselt kesina , hästi palju paage täis , hästi kole , hästi mõttetu . inimesed , kõik , kes nad olid seda kohe suure intuga ka ostnud , mingi nelikümmend kuus protsenti , küsis enda raha tagasi . Äh, mingi neli päeva hiljem oli mängijate arv kahanenud mingi üheksakümmend prossa , sellepärast et keegi ei viitsinud rohkem nagu mängida . ja , ja siis tuli äkitselt selline pomm uudis , et äh, mänguarendaja äh, Fntastic , kes selle võrratu , võrratu teose lõi äh, . ütles , et kuulge äh, , me siin vaatasime , et me vist ikka ei saa hakkama , et see rahaliselt üldse ei ole meie jaoks kasulik . me paneme uksed kinni <laughs> , aitäh teile <laughs> minu meelest , et Steamil on ju see väga hea refund imissüsteem ja minu meelest , ma võin eksida , aga see refund imine töötabki niimoodi , et Steam tegelikult kannab teatud aja tagant need rahad levitajatele mm . -hmm. et see ei ole see , et , et teed ostu ja siis kohe saad raha oma pangakontole . ehk siis ma arvan , et kõik need , kes refund'i teevad , ka nüüd , kui see stuudio on kinni , saavad oma rahad . Mm -hmm. eks seal mingid , mingid süsteemid on selle raudselt , aga , aga eks siin midagi , mingi korralik kopitu , kes peab selle nende inimeste taskusse veerema , sest muidu ei ole nagu sellel mingisugust mõtet sellele mm . -hmm. isegi nädal aega , isegi nädal aega ei pidanud vastu käima uh -huh. . aga ennust- , ennustati , et seda mängu , et see mäng müüs kuskil selle kolme-nelja päevaga umbes kaheksa miljonit . Mm. kokku nagu . see on erinevad , erinevad andmed , ma olen näinud mingit portaali ka , kus see number kerkis siukse kena kaheteist koma kolme miljonini . nii et pole paha nagu sellise prügikasti põlengu jaoks . Mm -hmm. aga noh , selles mõttes , et haip oli korralik ja see ikkagist nagu väljendab seda , kui väga mängijad soovivad mingit seda žanri esindavat head teost mm . -hmm. ja mis ma ise Twitteris ja mujal ka tegelikult panin tähele , oli see , et kui natuke nagu . minu jaoks läbinähtavalt ja nõmedalt , siis hüppasid erinevad mänguarendajad selle mõnitamiskampaaniaga kaasa . ehk siis , kui sa võtadki selle Twitteri lahti ja siis , kuidas seal mingisugune . Call of Duty War Zone'i Twitteri konto kommenteerib , et kuulge , et makske , makske rahad ära ja siis okay. . Postoli tüübid kommenteerivad , et kuulge , et makske rahad ära , aga viimane postol oli ka alla igasugust arvestust , et millest te räägite nagu . ei no aga need olid sitemad <laughs> . Day before oli sitem kui postol . ja siis nii DC kui Trusti tüübid siis võtsid selle avaliku kirja ja tegid mm. siis sellest kuidagi nagu oma mingi . aga , aga vaadake , kui suur peenis meil on et noh , selles mõttes , et äh, isegi siis , okei okay, , kui nad tegid seda pahatahtlikult , lükkasid selle asja perse , siis ma arvan , et neil on väga suur tõenäosus kogu rahast ilma jääda ja siis on see asi ju nagu mõttetu , onju . aga lihtsalt see kuidagi nagu näpuga näidata ja mõnitada seejuures , ma ei tea , noh . mänguarendajad ju peaksid teadma , kui keeruline tegelikult päriselt mängu teha on no mina ei tunne üldse sellele stuudiole kaasa no, , sest see on nagu üheksakümmend üheksa prossa on see nagu full scam alguses peale olnud . No, ma ei , ma ei tunne ka stuudiole kaasa , aga lihtsalt , et mulle kuidagi äh, käib pinda see Pigem, internetis leviv , see mõnitab skulptuure . sitad mängud võtavad nagu ühe , et oo , see mäng on sitem kui meie oma justkui nagu platvormiks , et ennast promoda , et mm. see on veits siuke loll , et nagu jah . aga kui sa tahad kellelegi kajast tunda , siis on tõenäoliselt need vabatahtlikud , kes aitasid seda rämpsu kokku panna sellepärast , et Fantastic mingil hetkel nad avaldasid ka mingi video , suhteliselt sihuke filosoofilise video , et ja , ja et . me kõik oleme ühtse eesmärgi nimel ja , ja , ja inimesed saavad teha seda , mida tahavad ja . ja point on lihtsalt see , et nad ei maksa kellelegi , et nad tööd teha <laughs> , lihtsalt . ei no , vabatahtlikult , tule , tule . Need orjad uskusid oma töösse <laughs> , mis sa räägid . Nad no, olid väga õnnelikud aga , aga jah , see on olnud , olnud ikka sihuke pöörane , pöörane trip siia punkti . aga arendajad lubasid , et serverid jäävad lahti , aga Steam võttis mängu müügilt maha . jah , aga sa saad veel mängida seda , kui sul on see olemas . kui ei ole refund inud , siis huvitav kas ta <laughs> , pirada saab , ma tahaks lihtsalt nalja pärast proovida ma sa, . ma arvan ikka , jah niikuinii sest... nii oled seal üksinda , siis mis seal vahet on . absoluutselt , see ei muuda su mänguelamust , kas sa mängid seda offline või online uh, . ma eile vaatasin ka seda uh, enne siis , kui see Steam selle mängu maha võttis , kurat nagu nelikümmend eurtsi . nagu ei ole nagu hull , nagu . see on rämps , aga samas kuradi . kurat nagu võiks , võiks ju . aga siis äh... kui lugesin Twitteris ka seda arutelu , kus , ei või see oli Redditis , kus inimesed rääkisid siis sellest refund imissüsteemist ja siis , et osad väitsid , et nad ei olnud saanud refund'i tagasi . aga ma ei tea , mina olen alati kohe saanud , kui ma olen küsinud mm. . jah yeah. , maksimaalselt on see mingi pool päeva võtnud või yeah. üks päev , et see läheb üsna kiiresti . ja no eriti ju Steamile meeldib , kui sa ütled , et sa ei taha seda oma PayPal'i kontole või tahad seda Steam wallet'isse . siis need , Steam ju teab , et siis sa kulutad ikka nii , ikkagi neile selle raha ära mm . -hmm ma ei tea jah , ei aga , aga ja , oli , oli algusest peale kahtlane , kui nad ei tahtnud ju ei näidata erinevaid mänguvideoid ja siin vahepeal rääkisid , et oo oh, , meil ei ole tegelikult meie nimele üldse õigusi , sõigusi, et me möllame siin kohtus ja ja nüüd äh, siis , kui äh, Twitteris nad vastasid ka mingitele küsimustele , et Alar , et kas te ei taha seda mingitele konsoolidele tuua , siis äh, Fantastic ütles , et äh, meie ei oma tegelikult IP-d ja niuksed lollid asjad lihtsalt ah, . aga mulle meeldis see , et this was our first big experience , shit happens . jah , mis on ka selles mõttes <laughs> tõsi . no ja , no , by default ja , aga noh , võib-olla siiski no. . Äh, ei no selles mõttes , et ei , see ERS-d kindlasti tunnevad nüüd ennast tunduvalt paremini , sest nad teavad , et neile konkurent ikka ei eksisteeri , on ju . ja , ja kuidagi nagu see näitab ka mingis mõttes seda , kui kapitalistlikuks mängutööstus muutunud on . ehk siis , et , et lihtsalt noh , kõik saavad sisse lennata , kõik saavad turundusega näidata , et nad teevad midagi päriselt ja tegelikult tuleb välja , et aa , me oleme viis aastat lihtsalt kotti süganud mm , noh -hmm. . vot siis äh, . mulle meeldis ka üks varasem äh, statement , mis nad tegid , see oli mingi , mis ta on , neljas detsember äh, . kus nad äh, ütlesid , et oota , oota , oota äh, , kohe , see on , see on väga hea . Uh, Papapapaa , please forgive us , aa ah, jaa jaa uh, . To our future player , who will dive into the game on December seven . We made this for you , so that you will enjoy the game and it becomes a celebration . Together we will continue improving the game and adding content . mis on põhimõtteliselt tõsi , sellepärast et uh, ühe batch'i nad jõudsid välja anda <laughs> kas on teada ka , mis seal ühes patch'is nagu juhtus ? see peaks olema üleval isegi uh, . nii uh, . The day before uh, . ei taha seda press kit'i . sest , et see , need , need videod , kus ma nägin , kus see mingi relvaga laskmise mehaanika oli ja siis põhimõtteliselt lased zombile pumbaga näkku ja siis ta mingisugune kaks pool sekundit hiljem reageerib sellele <laughs> . Mm -hmm. ma nägin seda , kuidas tüüp tulistas kutti ja siis kutt jooksis mingi kuskile tükk aega veel eemale ja siis suri ära . noh , et see on nagu hirv , vaata kui sa pähe lased , siis suregi kohe ära , hüppab edasi . Update , aa ei . see on . see aasta on ikka korralikult siukseid prügikasti põlengmäng andnud meile . see Walking Dead mäng tuli ka ju hiljuti välja . Pa-pa-pa võttis hotfiks või adress two critical , vabandust , two critical bugs . Tha caused most of the problems uh, . We will continue working on new patches . jah , jah . We understand the responsibility to those who have waited so long for the game <laughs> uh, . server-browser removed full servers completely , so now you will see only the servers that have free slots jaa yeah, , Fix the door from Leonard's room sometimes could not be opened , mis on alguses . aa jaa , sest äh, hästi palju on videod sellest , kuidas inimesed teevad oma karakteri yeah, yeah, ja siis kukuvad kuskile tühjusesse . ja , ja seda oli , oli küll jah ja. oh, yeah. . ja see oli siis kaheksas detsember . aga põhimõtteliselt , põhimõtteliselt siis mängutööstuses hakkab järjest enam sihukest lolli raha jõudma , mis nagu lubab teha sihukeseid asju , sest et ega nad ju oma kapitalile ei suutnud seda teha mm . -hmm mingid CO-d tahavad ikka palka saada . ja uh, siin oli selles varasemas statement'is oli veel see , et uh, please don't accuse us of scamming that's not true , we didn't take a penny from anyone . mis on . Bullshit . <laughs> see on ikkagi hea, hea , hea siuke kaitse . no . see on minus mingi . ise oled sarnane ette <laughs> . Nordia pank ei teadnud , et nende kaudu miljardid pestakse . ja põhimõtteliselt , aga siis noh , nagu selles statement'is , kus nad ütlesid , et stuudio läheb kinni , on see , et um, . Uh, the day before has failed financially and we lacked the funds to continue . All income received is being used to pay off debts to our partners . ehk siis nendele orjatöölistele , kellele nad niikuinii raha ei maksa . Nende väljaandjale , mis on põhimõtteliselt ah. nagu nende tõenäoliselt oh, okay, enda oma jäi video games mm . -hmm. Uh -huh. <laughs> aga it's important to note that we didn't take any money from the public during the development of the day before . There were no pre-orders or crowdfunding campaigns uh, . mitte nagu mingi nende eelmise mängu puhul , kus nad said mingi kuuskümmend kilo ja siis ei teinud sellega põhimõtteliselt mitte sittagi uh, . jah yeah. , vot sihuke lugu super okay. , fantastiline , minu arust see mm -hmm. oli ikka sihuke huvitav õhtupoolik , kus sa loed kõike ja , ja lihtsalt imestad , kuidas , kuidas mängutööstus töötab . Speaking of mängutööstus uh, , The Game Awards oli uh, nüüd siin eelmisel nädalal öösel neljapäeval vist , jah ? sa vaatasid laivis seda ? jah . või ? mis sul viga on äh, ? sest äh, sõpradega koos , need UK sõbrad , kellega ma koos vaatan , et oli naljakas . ma ütlen , et äh, üks highlight oli üks , mis üks moment , mis väga meeldis ja ülejäänud olid siuksed , jah , et , et paar auhinda ikka siuksed , jah eh, , päris äge , aga, aga... . kas seal sellel aastal oli ka peipimise mahajätmis reklaam vä ? Oli, Eelmi, eelmine aasta oli jah ? ja, ja , ja oli küll , olid need siuksed , nad olid siukesed , et olid nagu maskeeritud mingi mängutreileriteks enam-vähem , et sa arvad , et see on mingi mänguasi , aga tegelikult on ei , ära , don't smoke . ah oh, lahe , lahe . mulle see, meeldib see , kui teiskasvanud proovivad lastele nendel omases keeles rääkida <laughs> . Stop. <laughs> Yo, kids, stop skibbity vaping. <laughs> skibbity weep. Drop that skibbity vape. <laughs> oh jah , tagasiside sellel üritusel on olnud võrdlemisi kriitiline , sellepärast et lõpuks ometi on inimesed jõudnud sellele järeldusele , mida mina olen juba aastaid öelnud , et see on fucking disrespectful bullshit , mida seal tehakse . kuradi , vuristatakse need kategooriad ette lihtsalt selleks , et näidata nüüd kuradi , a buttload of trailers ja see aasta nad kuidagi keerasid selle veel ekstra üle võlli tänu sellele , et Christopher Church eelmisel aastal mingi kaheksa minutit enda tänukonnad tegi . Jeff oli nii but-hurt , et käskis sel aastal inimestel piirduda mingi kolmekümne sekiga ja kui nad sellest üle läksid , siis produktsioon tõmbas mussi käima ja siis seal olid suured ekraanid , kus öeldi , et please wrap it up , mis tähendab , et sul on nagu see , et sul on , reaalselt on sul selle tänukõne tegemiseks , ma ei tea , mingi viisteist tšekki võib-olla sellepärast , et sul on esimene ots läheb sinna , oh my god , ma võitsin .

Zelda looja räägib , üritab kiiresti vuristada ette ja siis on lihtsalt silt , ütleb please wrap it up tal . jaa , sul on nagu ekstra level , et see, see nagu äh, tõlk on veel kõrval , mis tähendab , et sul on seitse sekki sellega <laughs> . <laughs> ja okay, , okay. ja, ja üks , üks teine Nõmme asi oli , et ma ei mäleta , mis arendaja see oli , et see oli duo , see oli üks mees ja naine . ja siis meest oli , ütles nagu enda osa nagu ära ja siis tuli mikrofoni juurest eemale , et nagu naine no, saaks ka midagi rääkida , kohe pandi full muusika mängima , et okei okay, , liikuge edasi ja see oli , see oli nii piinlik , see nagu mida kuradi . aga , aga mängutööstus ma... ei annagi ju naistele sõna . ei noh , see oligi <laughs> no, jah ja, e -e ta... , sihuke te meta , metamoment võib-olla . ja siis põhimõtteliselt tervikuna oli tegemist taas kord äh, pesuehtsas reklaamüritusega , mis tegelikkuses ei väljenda seda , et mängutööstuse suurimad tegijad , tänu kellele see maailm meil eksisteerib , et neile nagu avaldada võimalust neid mm -hmm. pilti tuua . ja , sa , see iga aasta täpselt sama probleem , et sa ei saa reklaamida seda üritust kui nagu celebration of games ja nagu uh, let's celebrate the games of uh, this year , aga kui sa nagu konstantselt vaatad ainult tulevikku , sul on , keegi tõmbas siin nagu mingid numbrid ka kokku ja sul oli kahe-kolme tunni peal , mis ta oli , kaks pool tundi äkki või see hürva . et sul on kogu selle ürri peale mingi kaheksateist minutit ainult auhindu ja okay, , ja super, suur osa super. sellest nagu no kolmandik vähemalt sellest kaheksateistkümnest minutist on see , kui nad seisavad seal ekraani ees , sul on mingi kolm-neli kategooriat , mõnikord viis , siis nagu vuristavad ette selle . And the winners is blah , blah , blah and the next category , sul ei ole isegi pausi selle jaoks , et sa , oo , palju õnne , palju õnne . It takes two , teist aastat järjest kuradi , ma , parim koostöömäng mm . -hmm. Nad miskipärast , see ongi nagu teatud auhinnad saavad siukse rohkem prestiižikama asja , et kutsume kellelegi seda nagu nominente lugema ja anname auhinna üle , aga siis on jah , teatud sihuksed , kus Jeff on nagu , ha-ha , ma olen siin kõrval . siin on viis pohhujauhindaja , et , et aasta äh, parim e-sporditiim ja mingi aasta parim e-spordis coach , need, need siuksed asjad on... viskab lihtsalt nagu , vuristab . aga minu... tegelikult ei oleks pidanud olemagi seal . Nagu, kui , kui , kui sa ei , kui ei ole valmis nagu pühendama nendele tähelepanu , siis nagu miks üldsegi teha seda ? sest see jah , nagu Sten ütles , et seal ei ole isegi aega nagu aplausi teha sellele , et see ongi sihuke blablabla okay, , okei , lähme edasi <laughs> . nädal enne seda oli ju e-sportidel e , e-sporditööstusel oma auhinnaga a la Las Vegases . see ongi arsles. nagu , see on nagu kõige veidram , sellepärast et noh , et olgugi , et see on perse sür , siis ikkagi inimesed räägivad nagu sellest , et oo oh, , et . Baldur's Gate kolm võitis äh, Game of the Year award'i nagu DJ-l äh, või siis äh, heal juhul , et see võitis mingi märulimängu , see võitis seiklusmängu , see võitis indie mängu tiitli . mitte keegi , mitte kunagi kogu inimkonna ajaloos pole öelnud oh! kas sa vaatasid , kuradi , te game awards'i uh, , fucking uh, funkopop võitis maailma parima e-spordi kuradi coach'i auhinna . Ski, skibidi toilet võitis aasta sisulooja auhinna . Jesus fuck nagu, , no nobody gives a ass , türa , mida perset seal... tekib seesama teema , mis mingisuguste alaliitude ja sihukeste teemadega , et kuna see tööstus on nii kiiresti kasvav , siis nad teavad , et võib-olla see mingisugune kümne aasta plaanis need auhinnad saavad oluliseks . ja siis nad tahavad öelda , et aa ah, , et keegi teine ei saa seda hakata välja andma , sest et meie oleme seda viimased kümme aastat andnud välja mm . -hmm. et siis lihtsalt krabame kõik kokku , kuigi me ei pööra sellele täisväärtuslikku tähelepanu , aga me teeme selle kohustusliku tšekke ära , seepärast siis keegi teine ei saa enam kuigi keegi teine on seda teinud no, . jah , aga see on nagu mingi , e et jaa , et aga e-sport on ikkagist osa mängutööstusest , meie auhind on ju olulisem , on ju . kuidagi see , ma ei tea , sul mingi aga aeg jole. oli see mingi see boksi alaliidu teema kus , kus sa põhimõtteliselt kolm erinevat boksi promootorit andsid maailma parima boksi ja auhinna ja siis nad umbes nagu boksisid omavahel , et kell ma siis ikkagist väärtuslikum olen mm . -hmm. et noh , kuidagi unustage see mis ta siis on , ei ole korporatiiv , see on siis , mis maailm see on sihuke ? kapitalism . nagu , ta ei ole . Jeff see... Keeli maailm . Jeff Keeli <laughs> . ma Nii. ootsin peast seda sõna , las ta jääda okay. ah, . nojah äh, , ühesõnaga Baldur's Gate äh, võitis äh, aastamängu tiitli , mis neil oli kokku viis ? jah , nad said viis auhindu , Alan Wake kaks sai kolm . jah jah ja , ja siis ülejäänud olid ka veel seal . Spider-man kaks sai null . Spider-man kaks sai null , seitse , seitse kategooriat oli null uh, auhinda , Nintendo sai kolm vist uh, iga erineva mängu eest põhimõtteliselt , see Pikmin sai uh, , Zelda sai , Mario sai . Pikmin sai Astra strateegiamängu hey, vist . It, ma, it nüüd, counts . noh , praegu ma , mul oli tegelikult üks sõber , kes fännab strateegiamänge , ütles , et, et , et, et see on aus , sest et kõik ülejäänud seal kategoorias imesid nüüd <laughs> . Aga, <laughs> aga jah . aga Spikmin muidu klassifitseeriv strateegia mänguna või mm, ? ehk kind of , eks . Semi . ta on nihuke sihuke casual fun okay. . see meenutas mulle seda , kuidas Sifu oli eelmine aasta pandud fighting game kategooriasse mm. , mis on nagu noh . noh , jah , kui noh , sa , sa kakled ja see on mäng , kaklusmäng , I guess . Mm. No. see auhinna osas , mis tahan ka öelda , et kuigi noh , okei okay, olgu see nagu trailer show , fine , olgu , olgu nendel auhindadel vähem tähtsust , aga mis mina , mind nagu isiklikult närvi ajal sai see , kui palju tähelepanu ja aega anti äh, nendele kuulsustele , kes sinna tulid rääkima . aga need arendajad , nendel oli siis nagu see , please wrap it up , et noh , kolmkümmend sekki . tahaks Sest... pühendada selle auhinna äh, varalahkunud kolleegile äh, Rest in Peace'ist <susur> . kes , kes need <susur> kuulsust- , kuulsused teil seal kohal siis olid ? no üks ma , ma, ma , ma, ma ei mäleta , mis see kursus oli , et üks , üks tüüp oli , kes lihtsalt mölises oma kuradi katki , katkisest jalast seal . see oli see kuradi , oota kohe . see on nagu bro , who cares , mis see, no, see ta, oli, . no mis ta seal punt oli , mida ta tegi seal ? ei , ta tuli kipsiga ja oli siuke , ärge muretsege , mul juhtus jalaga niimoodi , ja siis on nagu okei okay, , äge jah yeah, , thanks bro . see on see Shang-Chi äh, peategelane okay. . kas nad Tändutu, siis nagu tulid auhindu kätte andma või mis ? ta oli jah ja, , tuli. tuli jah . ja okay, jah. Anthony MacKie oli äh, , Matthew McConaughey oli äh, , siis seda kuradi Game of The Year'i andis üle . Falouti äh, telesarja inimesed olid Woltan Coggins ja teised ja Power Armor'is mingi tüüp aga nemad ka , nad olid nii napisõnalised , nad ütlesid mingi ühe lause ja siis läksid ära lihtsalt . põhimõtteliselt siis nagu Jeff Gili tegi selle enda jaoks , et pärast afterparty kõikide nende . Fucking Muppet . ei no see , jah . ja, ja. , ja, ja see , see oli täiesti mõttetu sektsioon , sellepärast see oli mingi lihtsalt kuradi ma viis minutit täiesti kuradi ma , sitta nalja ja nad isegi ei juhatanud ühtegi auhinda sisse . lihtsalt okay. , lihtsalt rääkis Muppetiga . Jeff üritas näidata , et kuule , ma olen inimene , huumor . Mm -hmm. aga kõige-kõige nõmedam äh, oli äh, Kojima <laughs> , ausalt öeldes , et arvake mehest ja tema loomingust , mis iganes , see oli ikka nii kummaline , et temale anti nii palju aega rääkida mingist mängust , mis eksisteerib kui puhas kontseptsioon ja üks treiler , mis vaevu klassifitseerub kui mängutreiler , mis oli rohkem nagu sihuke . aa näe , vaata , meil on nagu nüüd face scan ja vaata mm. , kuidas see naine karjub . see nägi välja põhimõtteliselt nagu , nagu need kuradi , oma varased . kus on lihtsalt näitab , oo vaata , nihuke süsteem . ammu tead , et Jeff paneb eh, . kutsima . Yeah. Kojima peale mõeldes pihku <laughs> . See... kui sa oleks näinud seda nägu , kui ta nagu Kojima nagu sisse juhatas , holy fuck , see pani, oli nagu orkasmik . ta pani Kojima peale pihku ja siis Kojima ise pani veidi pihku ja Jordan Peele tuli lavale <laughs> . Ja, <laughs> ja poleeris mõlemat <laughs> suusatas , no see just , et me teame , et Kojima on suht lühike poiss ka ju , et siis noh . aga me, meil oli , meil oli seal vaata see kaader , kus Kojima välja tuli , sest põhimõtteliselt nad olid lava peale loonud selle PT nagu ukse . noh , see , kui sa PT-d oled mänginud , siis kui sa ärkad seal üles , alguses siis on sihuke pime koridor ja seal on üks uks , millel on sihuke LED-lamp koha peal . et nad olid selle ukse uuesti loonud ja siis tuli , ukseks lahti ja Kojima oli seal ja põhimõtteliselt enne seda kui see treiler jooksis , me inglastega mõtlesime , et nagu , et mis kuradi asi see on ja siis tegime nalja selle üle ja siis kui see tädi seal treili lõpus karjus , siis ma ütlesin endale , et jaa yeah, , this was when Kojima walked into the studio with his cock out . ja siis tuli , siis tuli see kaader , kus näitasid seda , et mis selle perfektseks tegi , et näitasid seda ust siis see uks avanes ja siis Kojima siluet oli seal , aga see valgus seal ukse taga , tuli tal jalge vahelt läbi , siis me hakkasime naerma , et oh shit , et see juhtubki <laughs> . nüüd meie karjume . möödunud aastal ma vaatasin seda selle põhimõttega , et ma tassin omale Steamdecki võit ja see aasta nad loovisid ka need välja ja mul oli sügavalt ükskõik . sest sul on Steamdeck olemas . jaa , aga nad loovisid ka seda . Lenavo pihu konsooli välja , seda mul ei ole . Nad tegid äh, seda läbi Kliim . io ja siis see oli kin- , see oli põhimõtteliselt kokku jooksnud terve see show , nii et . kliim . io üldse suudab läbi töötada sihukest massi vä ? ma mõtlesingi , et see on huvitav , et nad võtsid mingi nagu sihukese third-party endale selleks appi , et nagu kasutage oma servereid siis , et ma ei, ei tea , kas Kliim on selleks valmis minu arust , et eelmine aasta oli ju mingi Twitch'i chat'is mingi bot , mis seda välja loosis ja siis seal oli see bot jooksis ju ka kokku , et hakkas mingisugust numbrite häda sinna <laughs> mm -hmm. viskama . ei Aga tea jah . põhi , põhi highlight show's oli Old Gods of Asgard , kes siis esitasid Alan Wake kahes ilmunud Herald of Darkness laulu ja siis tegid sellise muusikalise numbri , see oli , see oli see, oli see see parim hetk seal mm , ütleme -hmm. nii . Actually siiras hetk . sest et ja üldiselt kõik asjad Sam Lake'iga olid nii , nii toredad , sest et noh , on näha , et noh , mees hoolib sellest ja , ja see , et , et ta tuli Herald of Darkness'i ajal ka lavale tantsima , et , et ei tea , nagu palju mänguarendajaid , kes tuleks lihtsalt lava peale totakat tantsu tegema . aga, ma... aga mm -hmm. ma olen korra Sam Lake'iga kohtunud ja ta on nagu kõige siiram , see sihuke kuidagi positiivsem soomlane , keda ma näinud olen . ta mm -hmm. nagu sa ei ole ju soomlane . Ole, <laughs> sa oled tegelikult raudselt rootslane . no ei ole , ta nimi on Sam Lake . tal ei ole Soome nimi . vabandust <laughs> . aga vaata , kui ta koju läheb , siis ta on Sami Järvi . aga noh , isegi tarv, et... ta arvaks , et ta on Sami Järvi . Sami , Sami <laughs> . <Sami. laughs> <Sami. laughs> Sam Le , Sam Lake on the streets , Sami Järvi on the streets <laughs> okei , jaa , täpselt <laughs> . aga ah, isegi , isegi tema oma äh, kõne ajal sai muusikat ja Please wrap it up'i . ühesõnaga suht , suht nukker lugu äh, . Jeff ütles , et oi , mulle väga meeldib lugeda tagasisidet meelde , nii et ta kuradi terve nädalavahetusel lihtsalt hekseldas seda kuradi , ma . tagasisidet läbi , sest igaüks kirjutas , et oh kuule , that's kind of fucked up , mida sa teed mees . kuidagi viskab siukseid Elon Musk'i vibe'i , et ta loeb ainult seda , mis talle meeldib jah yeah, mm , -hmm. block list on hästi suur ja , jah . Jeff aga... Keeli kõige suurem fänn on Jeff Keeli . seda kindlasti . aga äh, lisaks sellele , Old Gods'i äh, , Old Gods of Asgard esitamisele , nendel tuli album välja pärast seda kontserti ja nüüd see on iTunes Musicus vist sattus top kümnesse , nii et tore , et üks fiktiivne bänd , mille nagu taga on üks päris bänd <laughs> , saab tähelepanu no? . Üllatavalt vähe nagu mingeid siukseid huvitavaid riviile oli või noh , nagu siukseid maailma muutvaid . Siuksed põnevamad asjad olidki võib-olla või noh , siuksed märkimisväärsed sellepärast , et Brothers , a tal of two sons remake , ma ei ütleks , et oleks eriti põnev . see oli pre-show's ka sel ajal , kui kõik , ma ei tea , käivad bellaris ja soojendavad toitu . ja kui tegid kõik seal , nad tegid ühe plokina kõik seal pre-show's , need e-spordi kategooriad . kas oleks muutunud midagi , kui ETA kuue treiler oleks seal välja tulnud või ? Ee, siis räägitakse sellest , kõikidest nendest , revealidest veel vähem . okei , see , et ma nägin ühte reveal'i , kus võrreldi mingisugust mängu Valheimi ja siukeste asjadega ja siis ma mõtlen , et oh , kas on välja siis nagu , et millalgi kaks tuhat kakskümmend neli aastat tuleb see Asuva , niikuinii unustan ära selle mm, . seda küll , jah oh . aa ja ma lugesin ka , et kuskil , ma ei tea , kas see oli nüüd . IGN vist kirjutas , et Christopher George , vot ta tegi väikse naltsi selle üle , kuidas , et , et tema kõne on seekord lühem , kui call of duty kampaania oli sel aastal mm . -hmm. et ja Activision ei olevat olnud sellega rahul või midagi siukest , et ma ei tea , kui palju see päriselt talle nagu negatiivset tähelepanu sai . kuigi see , minu jaoks tundus see natuke noh , ma ei tea see ei ole see koht siukseks asjaks natuke , et , et taaskord celebrate games , et ma saan aru , et , et Activision on sihuke super villain , aga . ja , ja tead , me nagu sihuke harmless jab rohkem tundus , minu meelest see oli tunduvalt cringe im , kui eh, erinevad mingid koodi developer'id seal Twitteris pärast , et . no vaatame siis , kelle mängu eh, täna rohkem mängitakse , kas God of War või Call of Duty't <laughs> või mingi siukse sellises . Ah, what the fuck , mida te teete ? nagu lihtsalt . see oli see, siuke, see oli et, siuke nagu. easy joke lihtsalt , mis teha , et mm -hmm. nagu , et ma imestan , et eriti kood nagu fännid peaksid olema just nagu harjunud sihukeste puudega mm , -hmm. aga just mitte uh, . Marvel's Blade uh, tuleb uh, sellelt uh, Arkanilt kõik otsid , kõik otsid Dishonored kolme , see oli hoopis ai , hoopis planeet . Hello Games ehk siis No Man's Sky stuudio teeb uh, uut mängu , Light No Fire , mis seekord on, loob siis avatud planeedi . ehk siis saad ühe planeedi peal vabalt ringi liikuda . kas nad kordavad , mida nad on teinud No Man's Skyga või <laughs> ? jah , aga nüüd on nagu midagi seal planeedi peal teha ka meil . New Blood Interactive ju uh, eh, esimees uh, . Dave Ošri või mis iganes ta nimi on , tegi Twitteris , pani pildi sellest uh, Breaking Bad'i episoodist , kus uh, Walter on seal džiibis ja karjub nagu et , et , et , et . Stop overpromising the game , Sean , don't do it <laughs> . Kadu-Poor's <laughs> uh, Ragnarok , Valhalla kuulutate välja ja see on nüüd väljas , see on uh, tasuta DLC , mis ta on , mingi rogu-like või, või mist, mingi sihuke või mis , mingi . Sihuke areeni Are... mood jah , ja , või hord mode rogu-like asi , jah . hästi paljud erinevaid asju , ühesõnaga , saad , saad kakelda sega-kuulutused , nad toovad tagasi Crazy Taxi , Jet Set Radio äh, , kuradi Golden Axe vist oli seal yeah, , mingid asjad Street veel . Streets of Rage ja Jet Set , ah sa ütlesid juba . Jet Seti ma ütlesin , oota vaatame okay. siin , üks, üks , üks on puudu . mis oli veider , oli just nagu umbes , et Streets of Rage , wow , et see on mingi 3D , aga mõtlesin , et teil oli väga ah, . Ah, üks ülihea Streets of Rage mäng just paar aastat tagasi , mis tegelikult ei olnud nagu SEGA enda tehtud , see oli .emu tehtud , Streets of Rage neli , aga see oli ikka sihuke , ma olin nagu , ahah , Streets of Rage on tagasi , nad olid juba tagasi , aga noh , võis ikka . aga jah , igast äh, , igast asjad , kuigi nad , kõik see footage nägi üsna sihuke . Early stage välja minu meelest mm -hmm. , et äh, eks paistab , millal nad kunagi välja tulevad . ja minu lemmikreviil oli see , et Tamperi tüübid teevad uue mängu , Thrasher . No. kas see näeb samasugune välja ? ta on veits sihuke trippi jah . okei okay. . sihukeses sarnas , sarnase temaatikaga . kas Tamper alguses ju tuli mitte VR-ina või ? ja siis tuli VR-i peale ? pigem vastupidi või ? või siis nad tulid korraga lihtsalt , et sul on VR mängida , saad ilma VR-ita mängida mm . aga -hmm. minu arust need suuremad värgid tulid äh, või noh , nagu suurem laine , mitte VR-ina tuli hil- . oi oh okay. uh siia lõppu veel DJ-s , fuck that , aga siia lõppu veel uudiseid . E3 kuulutati ametlikult surnuks , enam sihukest tüüri ei tehta . see on nüüd otse , otse hobuse suust . kas see oli see mingi Ameerika mängu ? ISE vist jah mm -hmm. uh, . Embracer pani Timesplitteri stuudio nüüd kinni , Free Radical , see , mis nad paar aastat tagasi ostsid ja lahti tegid uh, . Tekkin kaheksa demo jõuab Playstation viie peale , see oli nüüd neliteist detsember vist või ? ja okay. Steam'i ja Xbox'ile kakskümmend üks detsember . saab mängida ja , ja , ja siis Bungie , Bungil on sitad lood , sest kui ne nende numbrid , rahanumbrid ei kerki , siis Sony ütleb , et okei okay, , öelge oma iseseisvusele , goodbye , te olete nüüd meie libud mis ma arvan , et on okei . see on lihtsalt ju tegelikult Sony ju ostis Pansi lihtsalt sellepärast ära , et Microsoft kahmas liiga palju stuudioid kokku ja Pansi veel oli laakli , et noh , ma siis võtame teid , vaata . see on nagu sihuke . viimane inimene . tead , et viimane inimene . no Pansi , tule sina siis meile nagu . fine , eakene küll . ping , pingisoojendaja . seoses Tekkeniga , millal Tekken kaheksa välja tuleb päriselt ? jaanuaris . oota , vaatame kohe üle , äkki siin on kakskümmend kuus jaanuar jah okay. . vaatasin muidu Keimo Koortsiga ka üks asi , mis mind üllatas , oli et Sculler bones on äh, ikka veel elus <laughs> . ja Sculler bones väidetavalt tuleb veebruaris . väidetavalt . mäng , mis on surnud ja üles ärganud nagu , ma ei tea neli-viis korda juba ? minu meelest ta pole kunagi elus olnudki , lihtsalt teda on järjest ära tapetud mm . -hmm. <laughs> lihtsalt ma nägin , et aa ah, , jälle <laughs> . selles mõttes , et ta ju vahepeal ju ületas uudisekünnis ainult läbi selle , et see mäng lükati jälle edasi , et . mis ta nagu... <laughs> oli , oota , mis see ta... Game of Thrones'is oli , et uh, Which is dead , may never die või ? ei , see oli South Park'is <laughs> . <laughs> oh my <laughs> god , they killed Scotland Brown's . South Park'is oli see , et kuidas sa saad tappa kedagi , kellel pole elu <laughs> . seda küll , jah mm, . <laughs> What is dead may never die . issand jumal , mis kuradi , every man dies in the world , mis asi see on ? Jesus Christ , anna mulle nüüd uh, korrekt- . anna mulle nüüd Game of Thrones'i quote neid kõige paremaid , loodetavasti sealt viimastest hooaegadest . oli Game of Thrones jah . What is dead may never die is a common saying in the religion of the drowned god on the iron islands okay. . Okay, the nerd. answer to the praise is but rise again harder and stronger <laughs> . <laughs> <Yeah, boy. laughs> see on see , et uh, elukaaslane uh, tegi nalja , et kas sa teadsid , et käes on kakskümmend seitse konti . ja kui sa väga üksi oled , siis on vahepeal kakskümmend kaheksa . Skull and bones <laughs> . <laughs> need olid uudised sel nädalal . siia lõppu vaatasin nüüd Amazon Prime'ist Invincible'i teise hooajaga ära või noh , nagu need neli episoodi siin niim. on , sest neil on poolik hooaeg seal . sest sa ei saa kõike korraga välja anda miskipärast . ma ise ka oleks noh , paljud Twitteris hakkasid jõhkralt mingeid väga halbu teike tegema selle üle , et oota , mis nüüd juhtub , kui te andsite animaatorile inimõigused <laughs> . see on siuke , keegi ei nagu vaidle sellega , mina isiklikult oleks siis eelistanud nagu , kui te teadsite , et ei jõua vaata need neli viimast veel mm -hmm. korraga anda , siis lükka kõik edasi okay, mis... . aga mis ajast me oleme harjunud sellega , et hooaeg peab korraga välja tulema ? ei no tõsi , see on siuke uu asi . aga siis lihtsalt anna niimoodi jupi haaval , et Aa, esimene . esimene hoo- , esimene hooaeg tuli korraga . aga , aga head neli episoodi vähemalt <laughs> yeah, . Yeah täitsa paindlik uh, . mulle meeldis esimeses episoodis oli see uh, , see nali , et uh, noh , et esimeses hooajas alati title , title card tuli siis , kui keegi tahtis öelda invincible . aga selle asemel lihtsalt löökati uh, tummana niimoodi ekraanile invincible sõna , onju . ja siis esimeses episoodis , teise hooaja esimeses episoodis kogu aeg ehitavad selle peale , siis nad jätavad meelega ka niimoodi lausesse väikse pausi , et aa oh, , I thought you were . Inventsible ja siis iga kord ah, , kas nüüd , ei , ei , ei , ei, ei , ei ole , ei ole , ei ole . see oli päris hea . isiklikult mind , ma , mind üllatas nagu , kuidas see jätkas . sest ma , noh , ma ei tea , kui spoiler itesse siin minna <laughs> . et . Spoiler et... , mine . Spoiler käest , boom , et mina ise arvasin , et seeria hakkab nii kulgema , et , et põhimõtteliselt Omnimänd tõmbab nahad ja siis terve no eelkõige seeria siis keskendubki sellele , kuidas nagu nüüd Mark üritab saada nagu paremaks superkangelaseks ja siis Omnimänn tuleb alles kuskil seeria lõpus tagasi . kui mingi suur antagonist , aga siis , kui kolmas episood läbi sai , ma olin sihuke , aa , okei . Bugs <laughs> . Oh, fucking Bugs . He is , he is fucking Bugs , jah . Ja ei tea . imest- ja see , see titt nägi väga nagu palju vähem putukalik välja , kui oleks oodanud mm . -hmm. aga noh , me ütlesime , et, et , et potent , omnimänn , semen . ju , ju oli võimsam kui mis iganes putukatele . Äh, ja , ja , ja , ja võimsad geenid , kas sa oled näinud äh, , hiljuti äh, räägiti sellest , kuidas Brock Lesnari tütar purustas mingi kuulitõukerekordi ja siis , siis ta näeb välja täpselt nagu Brock Lesnar . ja siis seal <laughs> all oli kommentaar , et vau oh, wow, , nagu , nagu Sable'i , Sable'i Jeans , never tried . et goddamn , Brock Lesnar on ikka sihuke , sihuke võimas tüüp , nagu ta ei luba mitte kellelgi <laughs> , mitte kellelgi endast parem olla . jah . ei , aga hey, , ei aga invincible , äge jah . eks vaatad , millal need viimased neli episoodi tulevad ja siis uh , -huh, uh -huh. kas tuleb jälle mingi mega pikk paus hooaegade vahel ? tõenäoliselt , ei , aga ma kuskilt , kuskilt kuulsin , et nad tegid teist ja kolmandat hooaega paralleelselt , nii et võib-olla jälle tuleb , tuleb pikk paus . noh , siis kui igatsete , siis saate Mortal Combat ühes Omnimanina mängida ja , ja mängida , et see on , see on mingi fake hooaeg samuti sellega seoses tuli ka teade ju , et homlander , vaata tuleb ju Mortal Combat ühte ka tegelasena mm , kahjuks -hmm. äh, ei saa äh, õige hääle endale taha , mis on veits kurb . mis on huvitav , et nagu . tennis tar . Simmons teeb omi nime , on nii ? ja Siina teeb seda kuradi maha , Peacemakerit . võiks ju nagu , võiks ju nagu kõik meitled saada , aga . seal on mingid kalad . ei põhjendatud nagu või noh , umbes keegi , keegi oli lihtsalt tweetinud talle ja siis ta oli siuke , et that ship has sailed või mis iganes ta vastas . Ed Boon does not like the boys . Ed Boon äh, ütles , et kurat , ma olen tüdinenud sellest tüübist ja tema Sigma meemidest , et . et ei taha , ei taha teda oma mängu . aitab küll uh, . aitab ka sellest saatest uh, . aitäh , et vaatasite , kohtume juba uuel nädalal , tšau . tšau, tšau. .